le nganga nai o le tai au Ape o le la ua puni tia po I puau E sau malua fa asusu I laua la au Sa sala le punga la au mata la uau E tio fo I Samoa fai o na tai au Le amatanga o le aso faa popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le asoko ua foa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa fai o na tai au Le amatanga o le aso faa popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Maro le forau manuia Samoa, te tonu le fuku tatu o ria manuia, ia o le nei fuku ia sofou, le alofa, mananga le lei o le tua. Ia te tonu fuku la whaiaia uma sui fuku o le sau whainga, a le siu fonga o le tai a fou. Ia e mori atu sa matu leo whatarofa atu le pa ia, malu Samoa e afu mai lava I maunga te tele, ia se ia pa ia le whana witi, le ngata fuku I tātou tua sina ia au lang tasi ai ma le mamalu tupu mai e o le atunu tupu langa talavau le ngata fu I leo le fita whaafonga e le au whainga rua ngata tofti a le atua I so se vaenga o le nei larolangi e pai e la ma usui o le sau whainga le nei ala leo ia mati te whatarofa tua I suafa manu malo te riso lo tatu alii ma lo tatu whaola mana tua te atu le aso na nafi. Tai au o ngā tonu le vai aso, ia au le alama o ro whapea o na whaatonu fo lau lo tātua atua, I le soifua ma leola, o le ni ua uma le ua I masina, o le ua whaasolo fo ina uma le masina lo na lua, ia matua le angale me vave I o le taimi ma le tausanga, o le la uma lo le vai aso asau, uma le masina lo na lua, I on whapea fu le mtatuanga I atu I le afa o le tausanga. Matu te whatarofa atura I a te oi Samoa I le nei vaenga le aso talofa lava. E pia o na masani ai le tatu tautua I o e le mwhaia o na la loa e au noa maro tatu wafe I le pule au I mea uma I lo soifua o so matuola e tatu te fesili ai I lo na lofa taitai e ta iala ai lau savalinga ia se tautua fo ia lau si ufonga o taia fo I le nei tu la fiafi mai al peselea ia ona tatuanga I le upu le tua I o e whaitawina ia ma o taitai tatu se talo ia ma amatatu ai le tatu por kalame o le nei fo I tu la fiafi ai us me lau fafonga Tuila'epa I
Lea mau se upu tai ai tātou le nei tūra fiafi. Tusi whaitau aso a le kalesia e whakasā, ia pe o lea o lo whaimata iala o tātou ofisa i aso taitasi. O le mātu o tū o le nei vai aso nā mata mai i le aso sifuma le ono le sān te nei se ia uma i le aso lua suma lua po le aso nai o muamo nei. Whapea lo na manatu tau ave. Pe teru mua ma le lua. Tangata ese i le lalolangi. Peter first and second. Strangers in a world. Ao le tusi whaitau o le aso ma le whea ngai ma le aso lava ia. O lona manatu o tū e whapea. Tū la fono o le whanua ma tū la fono a le atua. Tū la fono o le whanua ma tū la fono a le atua. The Lord of the land and the Lord of God. O lon tusi whaitau o le whaisi umi o le whaitaunga. Io e te tonu lava i mau mai lau to vai. Io e aoro utau whai e whaitauina. O le tusi a pe teru mua o lona mta upu e lua. A matala o whaitau mai le whai upu e se fulu ma le tolu te ia pa i lava i le whai unga. O na wha wau le mta upu e tolu. Mai lona mta i lona whai mua. Wha ngata mai i le whai upu e fitu. Whaitauina le pe teru mua lona mta upu e lua. A matala whaitau su matolu. Te ia pa i lona toi whai upu le mta upu e lua. Ia ona wha wau atu le i mta upu e tolu. Whangata mai i le whai upe fitu. Ono sai mai, ia pe au ia whaisau tuspa ia whaitau whaatasi mau. E le leile tatu whaitau, ia o tala noa atu le mata upu, a o le nā fōi ua e sira fia, ma manino e lau whaafonga mai. Whaafonga mai e le whaitau ina wa whiang pa ia le atua. O le nei, ia o tau si stai atu, i tō whinga uma tangata awa o le lii. Po o le tupu ina ua sili. Po o lii o ila tau ua awina mai e ia ina ia whaasalaina ai e a mioleanga. A ia vi ia e a miolelei. A wā ua finangalo le atua ina ia outou a miolelei. Ia i uai ina whaalongolongo le valea o tangata po uliuli. Pei o e sa o loto. Ai aua ne i whai le sa o lotonga mau fiufi o le loto leanga. A ia whaapei o au auna a le atua. Ia o tau wawa i tangata uma. Ia alo lofa atu i le auso. Ia mātatau i le atua. Ia ava i le tupu. O tau au auna. Ia o tau siusitai ma le matau uma i o tau matai. Auane i ngata ai i e anga lelei ma e anga malu. A o e a mio pa a foi. A wā o le mea lene e maa lie. Pe a whai o le loto fuatia i la le atua e ono sa i ai se tasi i le tinga a o wha tinga ina fua lava o ia. A wā pe se asevi inga e maua pe a whai tau te ono sa i pe a tu ia o utou ona o pe a tu ia o tau ona o le angasala. Ai a whai tau te ono sa i pe a tinga ina o tau a o a mio le lei o le mea lava lea e maa lie i le atua. A wana wala awina o tau ona o lea lava mea. A wana tinga ina ke riso lava mo o tau. Mo tu ina mai e ia le faa o ao mo o tau. Na ia o tau muri atu i ona tūlanga ao. O le nā le angasala lava. Na le i loa fo i se pepelo i lona fofonga. O le sa anga tele ina. Ai le i toe anga tele atu. Na faa tinga ina o ia. Ai le i matau atu. A watu ina atu o ia, e ia i le na te whaamasino tonu. O le na aveina e ia i lava a tātou angasala, i lona lava tino, i lunga i le la au. Ina ia te tea i tātou maa angasala. Tātou te nofo ai i le amio tonu. Ona whaalava lava ua marolo ai o tau. A wā o tau sa whaapei o mamoe na se. A o le nei ua toe li liu mai. O tau i le na te leo ina ma tau sia o tau anganga. Ma tau pua toru whi mua e o le fitu. Ia whapea o tau whawhine. Ia usi tai ia o tau lawatane. A whaifo i ele whaalongo nisi i le upu ia maua i la tau i le amio le lei. A wā ai le ai se upu. Pe a la tau wa ai ane i o tau wa amio ma le whaaloalo. Auane i whaia i le tino a o tau te unga.
o le fili lea o le laulu, ma le teu I auro, ma le ofu I ofu. A o le tangata lilo o le loto ia te ua lea I mea e le pala. O le loto anga malu ma le file mu. O le mea tautele lava lea I luma o le atua. A wasa whapea fo I whawhine pa ia ana mua ona teu ia I lātou o e na wha moe I le atua. Na usi tai I lātou ia lātou lava tane. Sa whapea sara ona whaalongo ia apera amo. Na ia tā ua o ia o le alii. Ua whaifo I outou maana tama pe aanga le lei ma le le matau I se mea e tasi e matau ai. Ia whapea outou tane, ia whaile a inga ma le poto. Ia whaautauta I le tino vai o le whawhine. Maava ia te ia ona ua taufia whaatasi I le ola. E fōa I fuaina mai. Ina ne I whaalawe ina a outou tatalo. Tusi mua pe teru mta upu e lua, pe ona ufaitawina nisi o vaenga, ia male mta upu e tolu. Wamanu ia tele mai le tua le faitawina ona fiong pa ia. Peio le upu o tulafono lea e whaamamawhai le vaenga lea le tusi lea pe teru sa ufaitawina. I le tulafono lava ia le ngana Samoa, e sau I upu ia e lua o le tula ma le fono. O le tula e whaasino I le tangata, a o le fono e whaasino I mata upu talanoina. O le upu tula e sau wai le upu tula fale, po le matai tautala, po le orita I le ngangana Peretania. A o le fono e sau I le upu fono, o le manu, po le alanga. E o mai ai upu nei, o le fonoa, fonotanga, o su fono maisi. O lona winga, o tula fale o tangata ia e tautatala, ma taula mua I fono whaavai o nuu mafio anga. E tala noa I mata upu e pui ai a inga ma nuu. Tula fono o le whanua. The law of the land. A whai e soli e se tasi se mata upu o ia fola sanga whaavai. O tula fale fo I lātou te whaailoa le sala. Ia po o lātou fo I mwhaina whai ma wha o sala I se tangata, po se ainga ua le usita ia whaai unga whai a le awali ia. O le au wha o sala whea ngai ma le au tōngi sala. O I tonu lea e mauai le upu Samoa tula fono. E tauno o atu la le tala le lei. Ua leva o na iai le upu tula fono a Samoa, the law of the land. E tutusa le lei le winga ma le upu Samoa lea, ma le upu Peretania o le law, ia po le upu e Peru o le Torah. Tātou te tala noa lo I upu tula fono, o lona winga, ua tātou tala noa fo I le upu usitai. Tula fono usitai, o lona winga ia usita ia tula fono. Lea ua tamu whai peteru e whaamatala au ili le soifuanga e tatau o naola ai le tangata Kerusiano. Ia awane I usitai tau o tula fono e se fulua le atua. Ia whapea foi o na usita ia tula fono ua whaia e le tangata, law of the land, e po tula fono le whanua. E le whaingo fia la leo langa usitai. Leanga o lea ua o mai peteru, ia usita ia mea nei ioe o taitai. Taitai o ainga, taitai o kalesia, taitai o nuu, taitai o malo matunu. Pesa ua, pe loto alofa se taitai. Ia usita ia pea e tusa maana tula fono. Tula fono ia o le whanua. Aisea, leanga fo ia whai e le mawhai o na tatu tausia tula fono le whanua po le law of the land. E whapewhea la o na tatu tausia tula fono e se fulua le atua. E whapewhea o na tatu taumawhai e tausia tula fono e se fulu. Ioe, pēna o le tū o le taavale le stop sign o le awala, o se tū la whono sili o na whaingofie, ai le mawhai o na tatou sita ia. E whapewhea o na tatou tausia tū la whono le atua, pēna le whatonunga le whō mai e sili o na whaingofie mo lo tui fua maroloina, ma so o i ola ia umi, pai mai le whō mai. Aua sole te toi aia le mea ai lea, ma lea mea ai, ma le mea ai lea. Ma tō anga inu whaalua ufua la au le aso. Sole.
E o fo isia mea whaingoftie, e lema whai foi o na muli ta ia. Nei whaatonunga sili o na whaingoftie. O le tūla whono e manui ai o e mau ma wha umi te isi ai le ola. Ai se wa ai e musu e usi tai ai. O le a wha pe whea nei la o na ola i mea whaingata, pe na mea sili o na whaingoftie e le mawhai. Tātou te mapo tūla whono le atua e se fulu, a o mea la iti o tūla whono le whanua, e le mawhai o na tātou tausia. O le a wha pe whea nei. A sila i tusinga a Paulo ma Peteru, o lo tā ua ai le pule sa wā le taitai Roma, i au na pō. O le tangata ingo ia Kaisara Nero. Ia po Kaisara Nero. E sa wā na pupula, e sa wā na tautala, e sa wā na whai unga whai. To a telefoi au kerusiano na mali liu le pule sa wā ale nei ali. Ai whai mai lava le o onga. Ia usi tai i ai, i lana ta inga. Ai inga o le usi tai lea. E ui ai le tangata kerusiano. Whai mai, o le taimi lava e a fia ai lo lua vā ma le atua siri ese, i tū la whono le whanua. O le taimi fo i le nae umai le usi tai. Whai mai tu si o ngā luenga ron ta upe whā, a rona whi upe sfuma le iwa. Ua whaalongo tai o le nuu, ua usi tai le toa tele o tangata, ia o onga a Peteru ma Ioane, whao ngā ai le suafa o Jesu. O nau la tau wavao lea ma ta ofi. Le toe whao ngā ina o le ingoa o Jesu, ai whai mai Peteru ma Ioane. O ai ma te whaalongo i ai. O outou ea po le atua. I outou malilie, e le mawhai o na mātu ua le mea na mawa ai tino ma mori mau i ai. O le ale mea na mori mau i ai Peteru ma Ioane. O le tangata e ingoa i a Jesu. O le ingoa na te whaasa o loto o le tangata, ua talia Jesu ma le malosi o le tūlafono. Na manino le Jesu i le mta upu i la fonga o le malu, ina ua fesili ngia i le au au la fonga. Ai fesili Jesu i a Peteru. O ai e tatau o na whai la fonga ali i pira. O atali i o tupu po tangata ese. Ai tali Peteru. O tangata ese. O na whai mai loa leo Jesu. E le tatau la o na whai sa ula fonga. Ai yui lava o lea. O le a uti ta i pea ia i tu la fono o le whanua. Ina ne i tausu wai tangata. Alu e lafo, Peteru. Alu e lafo le matau le sami. O le i a mua la vai te maua. Whawhasi le ngutu ma au mai lup tupe si liva o loo iai. E whai ma tātau langa. Vai e ser manino. E le tatau o na whaia se la fonga a Jesu o le malu. Awa fo i o le whale patino i a Jesu. O le malu o le atua. E pule a Jesu lo natali. E pule a Jesu le alo. A ua whai lava lana la fonga. O na o le usitai i tu la fono o le whanua. The Lord of the land. O le lui tele le ua au mai e Peteru mo le tangata kerusiano. Ia le ngata i le usitai i tu la fono le atua. A ia i loa foi o na usitai i tai o malo ma la tau foi tu la fono. Ia pei o le fafine e usitai i lana tane. O le tane e tele ana matawhaioi. E ono le talitonu foi i le atane i le atua. A o le fafine e ava ma matau i le atua. E usitai foi ma wha maoni i lana tane. O le amio atua ma le ola wha Jesu o lo ola ai le fafine. E a vanga ai le loto o lana tane wha pau ma whai ai Jesu ma lii ma wha ola i a te ia. E le angara le teu o fafine i le tino ia au le lei ma la le lei. A ia teu ia au le lei mo lana lava tane. A e le mo le tane a le isi fafine. O tu la fono ia o loa whaina ai tātou i aso nei. O le tele o whaipoiponga ma le pelepe. O le au le lei e a fua mai tutonu. O le ami o le lei ma le tauanga whau. O le file mu ma le ami o tau safia. E a fua mai le loto ma le anganga.
O le matango fie fa Yesu le na o lo mo o mia e tusa matala a Petero. Ai leo se me leanga. Io he le fai tautalinga, vali o laungutu, fa se ea le ulu, po le alava le tuainga ai e te vainga e manatu i aile fafine. A o le mea ia sili o na taua. Ia teu mo si ana lava mana mea. Ai aua le teu. Fa to sina isi tangata. O tulafono se ua sai tia ai le saorotonga o le tangata o le atua. Peitai. Ia usi tai pea aua i iai taimi o le atua. Ai fai mai lava le fe aua Peteru. Ia tātou usi tai maola i tulafono o le fanua ma polo inga a le atua. Ai le mawhai o na tātou tausia whaatupua nei mea. Tātou te usi tai ma sawa vali e tusa ma tulafono wha le malo. Ai le mawhai o na whai mātua ia te oe mau se tulafono ua le aise alofa o iai. E le mawhai o na avea tai sa wā ma le fia pule tātou te whewhewe ai ma whai mātua o le tangata ua talia Yesu. E sā i le tulafono le atua le mea le nā. E matua i whaasaina lava. I le tulafono a le atua mea whapena. O le tātou wifo le nā i tupua. Pe a whai tātou te whewhe i ta inga a i latou. Yo e mawhai a latou tulafono mātua i ati o e mā. Tātou te le ifo i tai o atu nuu, o tai o ainga, o tai o tātou te le ifo i ai. Ai tātou te usi tai i ai. E tusa mā latou tulafono. Ai sau le teimi, o le atua e sila fia le tulafono. O Yesu lava ia na ui mai tulafono umanei, na manu mā loa ia i ai lo tātou wali. Le aise tulafono e tasi na solia e Yesu, ai na whai matangata soli tulafono ona oai, ona oe mao. O le ute lea o le wheau a Peteru, ia ola le tangata i le ola wha Yesu, o le a le ola wha Yesu, ia usi ta i le tangata i ala o le tulafono. Ia ola ma sa vali le tangata e tusa ma tulafono. Ai le ifo le tangata ma fai le tulafono ma ona atua. O le winga leo le Yesu na maliu ma toe tu. Ina ia auane i fai oe mau ma polonga al tulafono. Whaftai tele Yesu. Amen. Le atua no mātou ta maa wha malopule whaftai alofa. Whaftai ilo wanga lelei whasoa. Whaftai ilo leo, ma lo pui ilo mātou ola, ilo mātou urufafo, ma lo mātou urufale. Mai ai le ala e li tae ao, usua i whi au mga luenga, fo i mai i ainga. Ta pena sa uni, ma ta oto ifo i moenga. Le atua le iro mātou ta maa sili ese. E ma eu lava lo alofa tutuli loa, ilo mātou ola. Whawhetai lo wanga le lei, fai pēr. O a mātou whanau leo atu ma le fo i mai i a oa onga. O le usu atu ma le fo i mai. A o le lava o lo whaapaolo mai o a awa lofa ma le anga le lei. O ai la se o le ale pese. Ma vi ia la ua fio e tusa o lo wanga le lei tuli loa. Fo i atu le vi inga ta mai i a te oe. A o le nei taimi ma le nei tuaso. A matalia por kalame whanga solo. Lo nei ala leo. Nei se mea u te mawhai. Le se mea mātou te mawhai i le poto ma le loa o le tangata. Se ia vanga nā lau o fio e taitai o mātou ala. Ma futa mai alua nganga pa ia. Tau to lua se u vai a se valea. I uatu mea umalava i a te oe. Mawai i so vi inga ai aua lava o mātou tangata. Whamangalo lau au nai le nei afia. Whamangalo i mātou umalava. I le toto pa i o e ke riso lo mātou li i male whao. Amen. Just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. Oh,
Mana ia si ufofonga o na si au fai pese lea mai lea tu motu fiti. Pe o na whamai a iai le tātou tārsanga o le nei a fiafi. Losu male iwa minute te aile tu lai 5 manatu o lea ua te ailangi le whetu tai matangi le whe au sa tātou wafe ai lo tātou mataisili ia ma tātou whesili iai mo ana whamanuianga. Te tonu la o lea ua tātou mua o na ave me mtau sa ia ma ua whapefo i o na tātou wai lea tua lo na vi inga o whea lava e anga iai le soifua ma leola o a fo i mea e whaana nau iai o tū whina ngalo mani o mātou loto e le mwhai au na la aloa le tautua ia e leo se mea whato atupu na nafi e leo se mea whato atupu na nei ia le wha mua o le atua iso se mea tātou te whaia. E tari tonu le anganga ma le mawhau. Tātou te whiola e le tātou au ngā tupulanga. Ua lewa na whata oto mai e tua a sina ua whai ilangi ia le turi ngasia. Lea la fua lea, o lea la fua. Mana tua lea tua, i le teimi e te ta oto ai, o le teimi e te moe ai, o le teimi e te ngalue ai, o le a se mea e te whai. Mua le atua iso se mea Samoa. Ia le fo ila e pi e sori muli vai ai le nei ala leo, io e tuli mata ngau e le tātou tautua. Ia le fo i vaenga na tapena mai e o tautua mani o matua. Auani ila aloa le tautua po whelava. Fesili ile atua o le pule awa i meoma. Ia ua mai ala ona tātou avelo na viinga, pesa o tapena inai ia le faitawina o na fionga ia mawhai ia o masui o tātou o te avea le tātou tatalo i se minute se tula ua te atu ia mo nei lava i tula o le aso Samoa le atu no pele ia alo maia te tonu le foi o le a whaau lana tautua masani ia e pei o na ia aso taitasi o le vai aso vai atu le aso na nafi sa utufia ngai ma le sunga i le i ia wao, ia le whetalinga, ia su e fuaina, setu, sua, ia le fuila, ua whao atu le nei aso, ia pe o na o whianga iai maloutou pa ia, maloutou mamalu. O te whatarofatu, ta laitu Manuel Smith, ta alofa le iti o Samoa, whaftai ma whamalo, ia mo le nei au nanga. Whatarofatu fo ia Celestina Aso, malo lava le soifua, maua i lau sunga, whawhengainga, ia malo Celestina ia ele le lava ona motu le pa o si la fia le ai ele o taita o se pai fe au io o se o soswani ai le o se fa fenga mo si la fia Celestina ia a mene afta mi fo tina o ainga malo fa tai wala fa pusa reti manu malo su Tuila'epa mo le fe au matango fie le upo le tua fa o popo pea le mau i lo fonga fola ua vi ia le tua whaftai tele tuala whaftai tele ia le mafuta mai mo le nei fiafi mafuta mai fo i te tai o tiuli leifi whaftai tiuli ia ma S Junior a liu tia sa ngau ma lofa tia sa alo le soifua e le tino tafilele poloa ma lo whaftai Esekia en Lina Asi ia ma le to tele o tātou ua te atu lunga le masini ia bo le maua o tau swafa ia o tatonu ia e le mawhai o na lilo ia e le si la whanga le tua lau tō mafuta mai ia malangalonga mai le tatu porkalame e iaila le nei tū la fiafi le tele ia e alo maia o se pese vavai ai a tatu foe ia o na whapefu ilea o na whaanga solo atu le tatu porkalame ia i lava le whatautonga masani ia pio o tatu o tatu whasalonga whapisi nisi o tala o le tau o tatu talafou to tonu la vole nei lau whanua o lo matu o au mau ma mafuta tuai ia o tala mai Samoa i o tatu lau whanua i Samoa ia iai fu se teimi o mua ia le a mawhai o na mawai se a vanua ia ma le sui o le tasi fo i vanga wha upu whai o lo o ngā lua i Samoa le fionga i a vui Masinamua ia o le a maua se a vanua i po se lua i tūla umamua ia o na uto whaafonga fo i le iai po le a se tūlanga o lo o iai Samoa ia ma na tā penanga
ia mo le nā whainga pālota mo le tausanga fau. Ia usi mai ana whafonga, te e vai fo ia tatu foi se pese, ia o nā mai lea au watu tatu porkalami. Samoa Paatalo Patu Samoa Iopa e Mahoma Manu Paapobonga Maya Aseyo Paapiatu Paapobonga Maya Aseyo Paapiatu Sabarmano Mahapolima Seyoto Namofa Atituila Sifa Avikiatu Otamale Tanifa Sifa Avikiatu Otamale Tanifa Tonu a whaifo ilia pese ma whatalofa, io e mātou te tue whatalofa tuai Samoa i lau whafonga mai. Ia whatalofa tfo i a Luisa Whamausili, talofa sisle wheilo mai a Neli Taiulu, ma loro soifua lau whionga. Ia manuia lo waso soifua afualo, te li lua ia ua ngalo ia te au whai atuala, comments ana le la, uftua utue tiutilo atu le o le aso soifua o ta maloa ia le so, ia whamani atu le atua i lo waso soifua. Toa samania, ia, e o lo ngoa o lo suafa o toa, ia o te tasi fo i o toa o le man Samoa, ia, e me se fo i lana vaenga te to fitu, paftai uso, ia, le mafuta mai, ma whelo e mai ne vaenga le aso. Luisa Whamausili, talo whala o Fionga Tuila'epa, ia, mo le au nanga tātou por kalame whapea fo i le Chief IT Vera, su alalo ulu alofa atu, God bless, ia, le na, talo fai Luisa io e o lefta mantua o le talanga teu io e siu tua ma nei le maftanga mana i o walo whanau ia whaftai i le atua i awa noa le lei ua maua. Julian Stowers a Terina lingo talofa ia whatalofa fo i a Terina o lea ua tōru sumat fitu minute e te ai le tūlai lima i le afiafi i California nei o se wa inga o le tala i le tau ia i mātou i le nei ai tūlalolangi lea ua mānei o le ua tiu te atu lea whaisina malama o no winga o le iei lo atu ia la au o lo i whafo. Talo le tau whiangai ma le so ono suma le ono degrees Fahrenheit lona maualunga 5 suma tasi lona maulalo whamawina mo le so pete iane o le ua whaasolo na ngoto atu le la ia ua whaasolo fo ila ina atu le mawhanawhana au anga i mai fo i le pongisa ma le malulu se ifo le ono suma 5 degrees Fahrenheit lona mawhanawhana ia polo na malulu fo i le teimi nei. O le taiao na le la, tō suma 2 minute te ai le tūlae ono, ia na oso e ai le la,
ma le tolu ma le iwa minute te ali tula e 5 yo le ua tolu ma le valu le tonu lava la fa atu la usala au le taimi fora le ua lilo tuai ave o le la ua ngoto atu le la ma nei vaenga o le lalolangi yo se fulu pasene o lo ta ua mai e ono to ulu ai nei timunga i le talafatai o California nei o lo iai le matou ofisa tu tonu ia ma le susu o le ea o lo failo mai e ono suma le iwa pasene le susu o le ea o lo iai i le taimi nei 5 io e maila i le tūlā, le sawa o le savili, anga i mai sifo i saute to e ta milo atu i sifo ia le malosi. Al mea le wofifi e u te tau tarano atu o le malama. E whaale o whaatasi la le futia ma le umele i le vaenga le o talo le tau. O fafo e matofu o savili e fafo le ai ma se minoi o la au. Oe, au le whai maitala 5 maila i le tūlā, le sawa. Ie o le savili ia tatu o ia i le tala e langa o le mea e whetau i mai la tū atama mai ia e fuaina tala o le tau peitai o a matu fua savili e tu mai fafo ia o tamala ia e natural la vale la tū a le aima se minoi se lau ia tala o ai atu isi la au lesi i tū awala o le mea la vaitasi no winga ia atonu o savili nisi vaenga ai leo i le mea le matu te whasalau tuai leo ua Fasu minute te e luitula e 5 vainga na tala o le tau mo le aso lulu le aso ataya ono suma le ono degrees Fahrenheit no maulunga fasu mo le ono no maulalo fa mawina mo le aso ataya fitu suma tolu degrees le maulunga fasu mo le valu le maulalo mo le aso tofi aso farele ono suma le iwa degrees Fahrenheit no maulunga fasu mo le iwa lo no maulalo fa mawina suru malosi le la aso tofi, aso falaile, ma le aso tonai, o le aso sa, a uaoa te leo taimi o le aso sa, ono suma le ono, degrees Fahrenheit lona maua fasu ma le valu, lona maulalo fa mawina. Ia fa pena fo i ona suru malosi le aso le lai, le aso ngafua, aso lua, aso lulu, aso tofi, suru malosi le lai, le aise au e fa ana vilaveina, ia ma le tala na le tau fitu suma le tolu le maua lunga, le aso ngafua, fasu ma le valu, lona maulalo fa mawina, fitu sumaratasi ia lona maulunga fasu mo le iwa lona maulalo fa mawina mo le aso lulu o le vai aso fou. Aso tofi fitu sumaratasi degrees Fahrenheit lona maulunga fase fulu mo le valu lona maulalo fa mawina mo le vai aso fou lona winga e fōringa mai e susulu ma losi le la o le malangi le lei le vai aso fou a matatu lava na o le aso sa lava le o lo whaino mai i whaisi au aoa i o le weekend nei au aso umo le vai aso nei ma le vai aso o momua ia o le liputia mai lona langi le lei. Tu mauinga o le tau se ia pa ia le vai luanga o le poa na nei ia ma whasolo tuai i le aso atai au. Tala na o le tau ia mo lo si la fia i le nei vaenga o le lalolangi i ma le nei tūlangi o lo mātou o whasala lau matautua na tuailo tō pa ia malu tō mamalu Samoa. Whataro fatu, wili kalati whanoti i lawa. A Terina Lingolingo, talo whalawa lau sunga Tuila'epa, ia God bless you, ia whapenafu i a Terina, whamanuia fo i le atua, ia e tusa po whea lava o le lalolangi o lo e mafuta mai ai, whaftai le whilo i mai. Dear Pretty Rita, oka, sorry. Dear Pretty Rita, Lina Haini Asi, so i fua manuia, lau whionga Tuila'epa, whaftai sua, ia mo tātou porkalame i le nei a fiafi. Whamanuia le atua, le whianga iai, ia matiute au a le tautuaina, sio tātou atunu, God bless. Ia whaftai tele Rita, Dear Pretty Rita, whaftai tele le mafuta mai, tonu po e mafuta mai local, ia po e mafuta mai se mea o New Zealand po Australia, ia whaftai tele ia le whilo i mai tātou por. Kala me alo whatu si ufonga o taia fōu. A te rina ringolingo o mātou Samoa ua tea oi, tea le tolu, ia o le nā ua tea le tolu, pimo ia o le winga o le nā ua fiafi whasolo fōi i na ma nawanga luenga o le winga a te rina pe a male lua i tūrale ua ai tātou o le ua 5 whatolu, tolu, ioe. Ia po le lua i le toru tōrare ese ai tātou. Whaftai tele le whaeloa mai. Ia tari tōn tāru sia ua ese sa vili sa liputia mai ua ngā i atu Samoa. Ia le iasi timu, e leile timu ai auane i ia whatia si o tātou atunuu i matangi marolosi
ia mawhaaleanga inai te tele o tatou mea totino, ia whaftai mō li poti pupu ua whaailo mai. Whasumatonu minute e te aile tūlai lima o le nei a fiafi i le nei vaenga o California, o le ai o matu, iai le matu ofisa e le mamao i se lava matu marisami, e lata mai le kolisi po le university, Long Beach State University, ia i nei le ai o le nei vaenga o le ai, ia ma le hotel fo i lea o le vaa, la fo i le ngō le vaa, le Queen Mary Hotel, pe o vaenga na a tauro mea na mo i tātou le i o mai Amerika, e lata lavala iai le tātou ofisa whaasala lau, io e mōlo tō sila. Fia o tātou i tonu le nei atunu ia e loa le leilava le vaenga o ro utala noa. Tuai whasu mat whaminuti te aile tūlai lima, ia usi mai ialau whaafonga, ia i wawai fo ia tātou fo i se pese, ia ma whaawau o tuai la tātou pōr. Kalame. See
Io si ufonga matango fie o leli o Felice Micaele ia pe ono tu whaafonga iai ia vai atu i foi o le tatu por kalamene ia fia pe foi ma whanofo ngofi whanofo mani ai ia lau whaafonga o le nei ai tu la fiafi. Fto atu natu nei lava i lalo le telefoni mai Samoa ia sa matano ai ma se fo i sa fai ma fai a onga o le tātou manu Samoa, ia le fionga ia fui maono titi mai ata fua, ia pio lea ua ia whaalia mai ai whatoa mai ala wana le la whono tanga le laka pia Samoa, i le tau sa ilia o se fo i o se whai ma CEO, manatua fo i lea na se le ri o whare maa vaenga Vincent Puleai, ia e sa ilia o ana le lala sa whai ai le whono tanga le port, ia mai latu e sa whai le panel, ia e sa ilia se tasi fo i ole a toru la le whai mai na sa ilia ai, ia na toe alu ai fo i le sa avea mo muam CEO whale o mawaenga Vincent Puleai, ia ma le fo i sa ta alo i le tatu manu Samoa i le tūlanga o le loka, ia po o le second row as a lock, ia le li o Mark Britt Whistle na tau fetuli whaatasi ia ma le li o seu manu Douglas ngau Chang le ala ua o maia le tali ia ua whapea o na tue whapale ina i le li o whale mawaenga Vincent Puleai i le CEO ia o le lakapia tātou ia te le a whaiti o ia sa longo ina i le atunu ia ma e anga i fo i le au auna ia pe to tele na fia ona u fa pe o le atu sa ili se tau aveina le tūlanga i to telefoni si na ie fo inisi fa pe a tonu e toe fo mai ia o lea lai au mai e la fionga i fui mono ia o lea lava ua na uma li unga fono le poat ia ma i la tau e tala noina ia tūlanga fa pe ia ma sa ta iai le fionga i le pale mia po le ta i o le tatu malo ia ma hi uai i na toe tūlai mai le li o whale mawaenga Vincent Puleai i le vaenga lea o le uni laka pi po le SRU alo tātou atunu i la tō ia o lo o whiangai ma le tau pulea io e ma le te pena ina io e le ngata o le vaenga tau finance o le te pena ina o malanga le au o ta alonga le au po le ala vare le porkalame le au i le tausanga atoa ia o pe o mata fai yoi na fia ngai ma CEO lea ia le ala o tue whaapalei nai le sa tūlai mai in tausanga se tele ia le fuila o tue wha au ia e uia ina tele fai tionga ia e o no sa ia i tātou sa fai tio e pau e pulea stafu nei le lao lo na waa ia tue whamuniat foi i le li o whale o mawaenga Vincent Puleai ia e tusa o le toe tofia i le vaenga o le tautua. Ua 5 minute e te aile tu la e 5. Pio no fai atu o le tau le tu la fitu le afia finei ia o le a mauai se avanoa ia le tatu porkalame ia e whaatala noa tuai fo i ma se sui o le vaenga wha upufai mai Samoa ia le sunga le fionga ia vui Masinamua ia se taimi o mua ia po ai lava le sui o i latu mai le vaenga le SNDP ia lea ua whaelo mai ia e maua se avanoa mo tātou i le nei se vaenga mua por tau le fitu no winga por tau le 5 i Samoa ia mo te minei ia le a whaau pea le tātou se i o tue whatalo whati nisi o mawhai o na mafuta mai fo ia tina alofa i Tuli Bird Earl e Nessie sunga i whawhengainga Oliver Tuioti ki Penny tui penhake ia malo whaatai i lau sunga i le usoli i Afuola C-Chain Nate e Leni Fesili ia ta alofa o le fatua le masiofo Leni whaatai tele le mafuta mai Pret Sua ia malo le malo losi i se teimi o mua po o le tau le tūla e ono ia o tatu whaasalunga whaapisinisi e o le afo le ono ia o le a amataloa o na awina tuai e tatu tala o lau whanua i Amerika ia mwhasosolo tuai e tatu tala mai Samoa o afo i mea o loo tutupu i tutonu o loo tofi Samoa ia ai maise foi
e le ia lo tātou malamalama I tātou o lo I nei Amerika, le ia lo tātou malamalama I mea o lo tupu, I o tawhatawhawhale, e le anga lo tātou nau e fia maua mai mea I tupu New Zealand, nau le hatu tupu mea o tātou au tawha, ia e tātou tele o malamalama ai, mea monia. O tele o isi mea tupu I tua o I nei Amerika. O te iloa mai tala mai Samoa, po te whaalongolongo I tala mai New Zealand, a le tupu I o talani, ia e matamuli a le languna, nei tu inga me, a le mea sili la ntau, le ala wa iai lo tātou sui, ia na te tapena ina ma whaaliliu ina, ia tātou tala o to tonu lava o lau whanua, o Los Angeles, ia California, ia tainane Amerika le atunu. Tele, e leni fesili ma lo lau sunga le a wao, ia talofa fo ia te oe le fartua, ia alofa tele atu ma ue nei, ia ma oe, ia ma lono fuai, ia ma wai I New Zealand. Manuia, ia le mafuta mai. Ia, usi mai alo whaafonga, ia Samoa, vai fo ia tatu fo I se pese, ia mo le whaanofo ngofiina o le nei tū la fiafi.
Se matua mana ia se leo nei tenge io e sa o ele upu ale tu I no matu tama I ole auro le mea io e uvi inga pespesenga ia a le ekalesia a mamona ia ma le lato a aile na I utapi o no tau silasila ma iai io e I le teimi a o taina tu le pese le ua tasi minuti te eli tula e ono manatu la tatuanga I io e ia tatu fasalonga fa pisi nisi ia ma fa o tuai pea le tatu por kalama. Le tautua whaiwhaipea le Al Rubius Junior Canceria Market I le ai o Long Beach o lo o tautuaina o e Samoa I le fitu aso o le vai aso. Te tala I le valu le tai au se ia pa ia le iwa I le afiafi. Whaatumulia le maketi I so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po muri pipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se I pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala I le fitu aso le vai aso. Ma neia fo I ai whai te swing o le tau sami. Io e, ko ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane I se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela ia po le size 2 mo aso fa nau ma so se aso fa ilungaina a fia lafo fo se tupe fa momoli sa mo ma so se tunu o le lano langi a wani ngalo o lo iai fo I tonu o le Al Rubius Junior Market ia le au unanga le Vico by Western Union money transfer le Western Union malana au unanga malana tautua ua loa tausanga e lafo nei e maua nei e uma nei fo I lona wha ngai na manatua e afe ane I le Al Rubius Market malana au unanga le malolo I le fitu aso o le vai aso o le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 ia pe telefoniane I le telefoni 5 lua fa fitu tasi iwa valu fesili mo le lipule Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fou le leisi uawi maies manatua le au nanga yo e lau Al Rubius Junior Market I le fitu aso o le vai aso Io e le ngata fo I lare na au whapea fo I le tautua le Sir Winston Funeral Services ia po le vaenga fo I lea o whare maliu ia whia ngai ma le tiutiuina ma le tapena ina io e o tino o tātou tangata ia pea umatu le soifua ma le ola nei. Le ala ua iai ia se company Samoa le vaenga le uta ua le SWFS ia po le Sir Winston Funeral Services ia e tautuaina o e Samoa I lea fo I vaenga o le umai o le soifua ma le ola ia a o iai lauta ma whanau e au auna ia te oe I le nei vaenga. E le leilu tātou ta pēna mamau o lo iai le por kalame le nā i oe e whai pei meni pe whai pei vai masina ia le tongi o se tupe ia e whaingata una o watua se fuenu mera ia ona e le I
le o malino le lei ia po atu inga foi numera te manatu iai ia e whapea fo i company ale o watua se tala whataitai a whai te lua tala noa ma le company marilia tu se lima su afe tala o lona winga o le lima su afe na e mawhai o na whai pe meni i le taimi nei i le lua lima tausanga e te o le se fulu tausanga a whai a matatu nei au pe meni i o tupu se wha le tonu i le lua i tolu tausanga i o le ala u whailo mai e whapea o na maua atoa le tupe le na se furu afe i o e whatino i nai li whampe a whai o lo o tu maule le lei i o le whainga o au pe meni e o atu fo i le se furu tausanga o lo tu maule fuai numera na li lima suru afe lea e le mafumana tua fo e o atu le lua tausanga momua o te le swinga o le tau o mea au le leila leo le porkalame lea e o atua il se fulu tausanga tu mau le lima suru afe lea e le ngata fo i le vanga lea ai mawhai o na lafo i Samoa lafo i Aikupito lafo i New Zealand lafo i Fiji po fea lava le metu lai me se wha lave lave au lea lava ua whapea e mawhai o na transfer le tupere na ua e tutongia i nei e whatino i nei e transfer lava la mo oe po ai lava o lo e tutongia ia vaenga lea o le tuipfua ma leo la pe au o ina a vesea i tatu ma leo la nei. E le ngata fo i la o le transfer o le tupe ia e mawhai fo i o na lato mori molia le tino maliu pe a whai e te manatu e ave i Samoa pe ave New Zealand e whato a uma lava le ngā ruenga a le Sir Winston Funeral Services i le Malai Valele. E le ngata fo i lai o nanga le tino maliu, whata ele, ma teu teu, ave ese mali whale mai, tau sia atoa po le ala wale umi, io e whatali ai ainga, e whea ngai lava, ma le Sir Winston Funeral Services ia le vaia o lea vaenga. E le ngata fo i lai le tino e tu atu i le palapala, io e tu atu i le ele, ia au whapefo i nau le tautua, a le Sir Winston Funeral Services i le vaenga lea o le whaaliu e fufuina o le tino po le cremate. E au iai le latu tautua e le leile vala au waveane iai e mawhaifu ina latu ta pena ina sauringa i to tono wharisa pe a whapea e le o lotu ta ua le teminei ia e mawhai o na whai ia sauringa uma i to tonu pe cremate pe tu i le palapala e au iai le latu tautua i to tonu o malu malu a le tua e whatino ina uma pe a whai e te whina ngalo iai. Ia o le tautua le nā a le Sir Winston ia e whasota iane ia le whasota iane le tamaitai o Luana. Whasota iane Luana i le telefoni tolu tasi fitu valu tasi o valu. Ia i le vaenga nā o le whale maliu. Ia o le ngata fo ila le whale maliu, ia a ua iai fo i ma le vaenga le nā o le vaenga luna lua o le tautua ma le o nanga le tamaitai o Luana masionali ia o taua o le Sir Winston Financial Center. Yeah, they offers home loans which includes FHA loans, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, and VA loans. They offers commercial loans as well. They also do real estate. They also does real estate investment. They offers any kind of life insurance, which includes guaranteed insurance for any health issues, no matter the pre-existing condition or health issues with no medical exams. We can insure anyone with no social security number with this policy, universal life, term life, etc., etc. Should you have any questions, which I know you are going to have a lot, feel free to contact me. Please know that we are always available for any individual or group presentation. Ia, o le vaenga o tautua na a le Sir Winston Financial Center, o la mātou o unanga mātou te ofo i nātu i home loans, so se loans lava mea tau whale. LFI, FHA, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, and VA loans tātou fo ia sai le malo, sa tautua i vaenga au le nei malo, ia e whaingo fie lava i le vaenga le tau o le VA, ia e
whaasotai ia si vaenga sia. Mātou te au na fo I commercial loans tau pisinisi. Mātou te tautua fo I mea tau fale whatau mai ma whatau watu. Whapea fo I mea tau real estate investment. Mātou te au na fo I mea tau life insurance. So se tu ai ngā life insurance lava. E o atuai lava la mātou tautua. Mai se fo I lātou e le mawhai ona insure ona mea tau health issues. E iai la mātou au nanga e insure ai oe. A whai ele ai social security number. E mawhai lava ona mātou insure ina oe. E oe a iai ni fesili. A mon mole whafso te mai au I le tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Le tamaitai o Luana, Luana Nawa Winston, I lana telefoni tu sao le nā tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Ia ale maua fo I telefoni mai I le tātou ofisa nei, ia e whaingofie o no matu whafso. Ta ia, o le nei tautua, ma nei au nanga, o le nei fo I pisinisi, ia e anaina po whatautaia, e se tamaitai Samoa, Malonari, Amerika, Luana Nawa. Ia, le ngata fo I la o le, ia, o le vaenga lea, o le, ia, pe o le vaenga na, o le whengai mal matu ala leo te mini, o le whaalawi loa, o le lakapile, whai ele vai asofo, le 7-a-side tournament lea, o le amataina, I le aso luas fumariva, po le aso muli o le nei masina, ia ma le urua yaso, o le masina o mati, I whai alai le ai o Carson, ia te loa ato tele o tātou le ua iloa, ai lea ua tele tickets ua alu, ua tele tickets ua alu, ia ele o lo whapea fo I ona, iai fo I nai tickets o tutoe, o titile o loa po tutoe ni tickets I le family pack, ia po e manatu e avero ainga, ele leilo wala awane I le tasi valu, iwa, A-X, sa, T-I-X, e wa ailau telefoni wa ai numero o mtai tusi api o whaelo atu. Ia pete emaili I le lato emaili le na la7rugby.com. Te emaili iai, iai se laina, mana o fo I whai se a fo I se puth, mea ai po se puth, le whatau ena o mea tau lima o tino. Ia, o maua le avanoa, ia o te loa ua tele ia avanoa ua whaaluina. Melea mala au whaatonu sau tickets, au te whaamoe I le malae whaatau e lau tickets, ia e tātou te leiloa lava mea tutupu. E leil vai whaatau te minei, o le tau ngofie, e tau ngofie pia whaatau online te minei, ia nei lolo whaatali I le toe aso. Ia o le vahenga nā o le lakapi, e tau tu Samoa lango le vahenga, a le leilau tu lango, e whaatumuina le malai, I o tātou tangata, o tangata o le atu Pasifika, ia e le atu maufo I le ngaluenga, a le nei ala leo, ma le Samoa utasi, ia le whaalau loina mo le si wha tausanga, ia tārosia I o tātou maua le valu tausanga a toa, ia se ia pa ia lava le Olympics I le valu tausanga o mua. Ia, o le ngata whaila nā o le tautua le Earsuns Productions, specializing in sound reinforcement, sound system rental, backline rental, ia, and DJ services. Whafsota ia ne e tueni nuu lima o nurua toru walu tasi o lua 5 stars pro sounds at gmail.com le emaili le nā. Ia, maanga waa le nā o lea fwoi tautua. O loo alala I tonu Seattle, ma Tacoma, Washingtone. I lato umalava awhape o tapena se aso whanau, se whaipoiponga. O sa iringa se lenia mea nei o aulotu. Po lea lava tu inga mea outdoor, indoor, e mawhai e le Earsuns Production o na tautuaina vanga. O maia, tu sa fwoi la petele nofo I Tacoma po o Seattle, o se vaenga o le lalolangi, o I se vaenga o Amerika, ia e mawhai on the travel, ia le vaenga. Po e o fo I meo festival, ki kele outdoor festival, e mawhai o na tautuaina. Mana o fo I rent ni equipment, ia mala au, le lima o na lua, toru walu, tasi o lua fesili mo le li o nuu, e tueni nuu, ia malwhalatua, ia Ausa Jennings. Nuu. Ia, nisi nā o tatu whasalong whapisi, nisi ia o loo tautuaina o e Samoa, ia nei tautua ma nei au nanga, ia
wala vale pa ia malu mafta mai sa pali masame malo faftai le filo mai fotino fai malie io e sa uniuni loa malo faftai vai tu moe ya glory hallelujah Jesus excellency majesty thank you Holy Spirit for this miracle moment we are very much alive and well thank you Jesus Yes, awai. Thank you, very good. Vai tumoe, malo faftai. Tapunu uta sianga vale, Francis Williams, malo Francis, Jesse Fatau. Tapunu uanga vale, malo le foe, I le tautuei na o sio tatou atunu o Samoa, la o fionga fatonu, ia whapea le wharatua la le vita, Vira, su ala lo ulu, manuia le por kalame, ia o le lei whaftai Dominiko au tanga vai, malai fono, malia se yuli o la ainga, tarapeili, whataro fatu I lau sunga I le whatonu, malo o le soifua manuia, malo fo I le onsai tiute mga luenga, anga le lei pea le atua, mo le au nanga, whapea fo I ma le por kalame, whamaro atu fo I le wharatua, I ti Vira, ia maringa luenga swani wha insinia, lo whatele atu, whaftai tele tala, tali siaki, tiunia tu ia sosopo, ia talofa, I telenge le matua taele whaftai le whele mai Sherry Fatilua talo wha o le whartua vai tu moe soi fua lau le lei lau sunga captain io e maro lava le tawatai I le waa ia manu teleina le o nanga vi e Yesu whaftai tele vai tapunu uanga vale talofa tau sala fia Global ia e maise le au mafuta malo le whamalosi malo le sopo ia manu ia lau whafonga anga ngā su lau tafi tau talaso ngā su matalasi le ui ia malo le fo lau manu ia lai loa lava ia e tau whailo lo mai ia lau tu mafuta mai ia taro ia tau whaitutusa I tātou I le tau singa anga le leia lo tātou. Li sumar fit minute e te ai le tu la e ono, vai fo I tātou fo se pese anga mai, whaawopio no whaiatu tā le tu la fitu, o le avanoa le nai tala noa tua I Samoa, ma le fionga I vui Masinamua.
iti ia elela le sao a ave mau e malini loi mata tau lava ina o te patu susana oi vanu vali maya o so manatu o iai se isi se tasi wa avea masuiti o iai se isi se tasi wa avea masuiti Talofa lava, tala mai lau whanua, o tala tomua, o le whātau waina o i lātou i lea ai o Long Beach, o le fia tautua mo le ai, o mea ai te tō i li tonu o le tō mālo e tolu, o le ofisa o leo leo i Long Beach, ma tau tia le nei whaalawelave, o le whaalawelave Daytona 5 se lau, wa mana o matanga luenga o whaamasinonga. E toa iwa mata whale o mamatanga luenga sa whaamanuia ma whatauia ina i te tonu o le ai o Long Beach i California i le aso ana nafi. O le mafuanga au tu o le whamoemoe ono o le awhianga o i lātou i le teuteu wina o le file mu i te tonu o le ai. I le malea o le saarutonga o tangata e asi mai. O le Kim Tax o le tawisili lea o lona mawalunga sa whae e ina lea i le leo o Long Beach o Gabriel Tax. I le tauta ua o ia i le ngā ruenga whaia whaare tua oi ma le tala whaatai i le saarutonga o le file mu. O le puipuinga o tangata umalava atua foi mai i lātou e lea i o ni whale. O le iwa leo o tausanga o tawa o ina i le ai o Long Beach o le nei tawi mawalunga i tonu o le ai. O i lātou la nei sa whaamanuina e tu sa e fo i mana lātou tau mawhai e to aiwa mamata ngā ruenga whaatasi. O te whawhitai o la o tau ngā rurua whiringa ma le whamaoni i lo tātou tiute atua e fo i mana o tau whaafoina o le ai mō na tau te unga. Ma tau te le mawhai o na whatau no ina o nei ngā ruenga e au noa ma i lātou ua whaatauina o le nei lava aso. O i la taula nei o le Long Beach Justice Labs o Melissa Matresa, o Long Beach NAACB President o Naomi Pearson, Forgotten Children Incorporated Human Trafficking, LA Long Beach, Fapenait Tonu o Satini Sinia, Ofisa Oloia, Robert Perry, Mali Ofisa Lautele, Matanga Luenga Leo Long Beach Vice Unit, Long Beach USD, Moto Le Fale Jumalo, o Brittany Gentle, o le Los Angeles Transportation, Long Beach Department of the Metro. O i lātou umanesa whapena o na tauia atua i le tonu le nei whaaiunga o le tuinatu o le whaailonga. O le whaia pēr lava i te tonu o le whatatau mo le ai, ona o le fia tau tua o le tonu i le ai o Long Beach. O lea na tonu ai lava le mana onga ina ia lātou o na tau tuaina le ai ma le itu malo. O lea vaenga o waru o nao in lātou na whaasoa o mea tau tupe e hawhia e fo i o taimi whatau ina mo le ai ma le lautele. O lea so luas fumar whae o lea whapena o na whelua ia i o matanga luenga o Long Beach i te tonu le whaafsota i atu le tu vai ina ia sa aloto atoa masanga le mu o taun unga o ngā luenga le ai mauna teu unga modelo manai. E wha se lau, e atua se lau whas fulu o tangata o taua foina o la lato taimi i te tono le ngā ruenga e whasosta ta ia tua i lau whanua ona o nei por kalame. O peri sa ia ta ua e whapea i te tono le matanga luenga o lo mana mi e pele to o tele o tangata ina i tau tua i te tono ma le tau sia ina mai le amatanga o le ngā ruenga se i o atu lava i le ngā taanga. O lea la ua whapene o na ngā rului ai tōna tiutia mana o mia le lautele sa noa e fwore Chris Palmer whapea o lea ua vave fwoi o na whapea mai o le ripoti watu ina mai tōna lautele matanga renga ua silia i la tau e whasarau ua saini o la tau suafa.
A fio mai la matala mai au i le Export Art Center i le whātolu lua tasi Atlantic o e pē wala au mai te tonu e le telefoni o le 5 valu ono 5 tolu o mo se whawhesili. O mea ai te tō i te tonu le tūmaru o tolu Samoa se Jamie sa tala no atua i a Eric Farrell. Le tusi si ni a whapea o le masina fau o le awa ai ai le tūmaru e tolu o Long Beach i se whaato anga mea tau ai whaasoasoani i te tonu i le ngata lea i le whaavaila a wina. I le ngata na i le awa o ina o i la tau i le tōina whapea fo i le tausiaina ma le whaunga ina o le lau whanua o a inga o lo whapena o na tō fuaina wale ai se ngā luenga e whaia i ai. O lo whatu peina la e le mālo o le nefi sosoani sa whapena fo o na saunoa o Tio Castle whapea o le ano moni lava o le nei fono i lea aso tō na i wa te atu nei. A whaila ua whaunga ina fo i nei lau whanua i le wha moi mo le tongi ino se la fonga i le limo tausanga ua whapena o na whatama ia i le au ngā o na tōtoni atu tonu o le mālo pe a whaia tu nātu se a ina tonu o le pokalame whaasolo ale ai o Long Beach. O le tasira leo vaenga i a whawhiso ta iai o to telo tangata anu umana ai ia le ngata fu i lea o na tua oi. Sa pui leo whaapea sa o la tau o na hofo i nātu le tau lea na maliu i le taunga whana le sa tupu le aswana nafi o se vaenga ina ia tu ai a wale tamoe. E tu saila e le se fulu i le pōna tupu ai le wharavelave i le awala o le lua se fulu ma Martin Luther King Avenue. O leo wa maliu na veli lana wila sa tau fia e leo matanga luenga o Kenny ona o le whalavelave na tupu i le o ngā whanua tonu lavalea na veli ai o le wila. O le matanga luenga leo sa whapea na tau mawhai lava ina ia tala noa i le tau lea ai wa le mawhai o lo na whaafiu sa whapea o na liliu mai ai o ia mawhana le tasi o leo na sue hina o le Kenny. O lea na sa whapea na o na toe taliwa tuai le leo mawhana mamaliwai o ia. O Jennifer de Lopez o lea sa iei le tūlanga whapea ua le lava le taimi e whapena o na whatarano ina ai o le li ua maliu ai o le puipuinga ma le saunga le mū lava o le tatonu i unito o leo ina i wā whalawe lawe e tutupu mai whapea. Sa ia mo le mau e whapea sa whana tenati atu o le ua maliu i le whale mai monton fitinga e peitai ua le hau atu o ia i le whale mai ua maliu o ia i le ala. A tonu foi sa moli mawina le to telo i tātou le aso ngā fuana nafi le whana velave matu i a le sa tupu mai i to tonu o Carolina i se sifo. O le ala sa tupu mai se whana velave matu i a tele sa moli mawina ai foi le tamai titi lea sa maua ma fasia e leo ai le ngata foi lea o le leo po o le whale mai. O rio se tapai titi le ato toa ne mano si lona tino ma le mafau sa aveni e lautina i le whane mai mo se fesua soani. Ai peta iane ua tua i le leanga. Ua poina atoa le ne whala pelawe i le video a le whane mai ma sa whapena o na tau ina atu i le loia a le ainga ina ia whai mamuli mau i le whala vele nei. Sa whaea le tinao Jessica whapea was ona whai fua lava i le leo masia tama. Ai sa nofu lava sa le ai o se tala e whai atu i ate i la tau. Ua la tau whawhainga tāne whawhile muina o si au tama. Ua le ngata i le upu la tau pu e mātu i lalo i ate ia i lunga le si mato i tatu i o na wholinga. O le leo sinia sa saunoa e whapea e le itu ia e le leo Hayden. Sa toi whawhasiringia le leo sinia e winga i lana tau whasase. O lea sa whapena o na whai ai o le whai unga a le whai pule e whatea le leo ese mai mani matanga luenga. Ona o lona nofo ma sa tui o le sa puipuia ma sa lokaina o na 5. O lea la sa whapea na whawhate ia ia le sa tini ina wato e whawhasilinia i le vitu o le ai o sa natali. O le loia le ainga ua ngafa ma le molianga whatatau i le leo ma le whane mai ma le ofisa i te tono o Carolina. O le loia sa whapea e le o ala ia e uia i te tonu e iai pine po le lava ua iai ua tūle i lalo le nei ua fuai o le nei whatsing ua le mawhai iai i la tau ona toi tau mawhai ona puipui o le nei whalawelave. O vitu umaro pu e mai tonu na mata mai lava le fasia o ia mai au tafa le leo po se ia pa ia to leo ma whapea na ona fasitinga ina ai o aia. E tolu tu i whapea sa la vive ai ona wholinga
o le taimi nei sa po i fo i le whanmai o ata sa whai pēnana tu inatu i leo leo ma le lo ia o le ainga. O le whana velawe matu i ale na tupu mai tutonu o Daytona i le aso ana nafi. Ua tui tasi lava le taamiro sanga o tu unga taavale i Daytona i le aso ana nafi, sa whapena ona wa aiai le taavale sa aveina e Ryan Newman ua lele i le unga le ea molo ia atu i le ala mamumu i le hafi. Sa whana tinasi atu o ia i le whane mai o le taimi nei i le eise li poti mai i le whane mai e tusa ma ona manu ati ngaina. O Newman sa whapea sa silia o ia i le tu unga ua whate ia la vai ene ua soa mai lana taavale i tua e Raymond Planey. O Newman sa ia tu atu le foto sa ia ave fo i o lea taavale sa wha moi moi e sili o ia i lea tu unga. Sa whapea nao na mole mawina e te tonu lava le ofisa tu unga e whapea sa tama whaifo i lava i a Planey e tau tu leile taavale ma le kuata o lo tutoi o le maila ai sa whapea nao tu se furu ma le lima lava i le laina Colossi ai soa mailo e tua e Planey. Le whala velavela le ua tupu sa aru wha au ta whai le taavale ma taia i le wall ma whapea nao na toi taia i le tasi o taavale le ua a fia ma te le ai o le whawhita uli. Sa whapea le ripoti mai te tonu ia John Day Freeman whapea ua le ngata la i le lavea ai o sua su e nei re komiti whaafoi o tu unga taavale le mafua anga o le a whala velave o le winga mua tasi ma le tolu whapea tula fono o lo whapea o nei o sua su enga mana o miai o mea nei o le taimi o le leitio na tala noa ai te tonu ia peili malana au o le sua ina pēna mana na o ila tau e tūlei e seo Newman a whai e iai o le tio na whai ai o le whai ungar komiti e tō unga i se taimi mua. A o le nei taimi o Newman marvaenga sili lava o lo tau o te tonu le nei ripoti i o lo whapena o ni te tonu pea o le whane mai. Ua mana o mia matanga luenga o whamasinonga ina ia whaate e ese le lo ia sili i te tonu o le malo o le whare pai. O Pierre Brasa whapena te tau lava ona le ai o sana aia e tau tuaina le peresetene e ave o ia malo ia e puipui ia Donald Trump. E le o sona tofi lea i te tonu o le matanga luenga o whamasinonga tonu ma le lau tele. Ua se lia nei ma le lua hafe o i lātou wa i te tonu lātou tusi e whapea o te tau lava i le matanga luenga a toa e fo i ma te tonu o le malo o na whaate eina o le district attorney. Ono le nei general attorney wa whapea wa avela o ia ma nei whatau ngā ina o le so na whai o tonu o le matanga ruenga i whamasinonga mana tula fono i te tonu lava o le tusi whaavai o le masani o Amerika e le se pule mas a ia lava se tasi i le lo ia lau tele e whai ai o sana pule i whai unga o whamasinonga. Ua mafua o lea ona o le sātarasanga ina le presidente o Donald Trump ina ia toe su e ina le whaititi o le whasalanga o Roger Stone. Lea sa fsosoani a Trump i Lucia ma Europa i le tamo whaina o le lua afe ma se fulu maleono o lana campaign. O le aso lana nafi sa whailoai i a piol o na tūlanga e tusa ma le tofi olo o iai mua i e manatua o oi o le loia o le lautele e lea isa o aia te puipui ai to tonu e Perez tene. So lea sa tupu ai fo ila i le lua afe ma le tasi i le lua afe ma le iwa sa whaia fo i whapene e pā o le nei puipui nga sa whapena ona puipui ai o George Bush Jr. i le taimi o lana no fo inga. O le nei la ua toi ai mai o nei mea umalawa i le nei tau sanga fau. Le nei ua whape ai le toa tele tonu le Republicans o le toi fo tonu o le asili o na whate ese o ia whapena fo i manawanga Democrats e sili o na langolango ino la le whai unga ai uro whatali pe tonu le ofisa au tū po a thea e taunu mai o la le wha moe. Wailo ai la o lana ngalue whapea i tangata whasawili wa le whaia ma le fia o ngā ruenga sa whapena o na whiri ai o ia. Mau mai te tonu li pote whapea o ngā ruenga uma nei whatangata savili ua whaia ele nei wa awhia ai te tonu no fo inga Perez tene ma whapena e fo ona leanga te tonu o matanga ruenga o le whale pai i mea tau whai ma le vai whafo ona o le whai tete lava ina nei te iane ua tele tangata wala tau i loa mea o tupu te tonu o le matanga ruenga. O tatou tala nā mai i lau whanua o nei o whangalilo o le popo tuawa Samuelu Matafeo si whafonga o le tai au fau Radio Samoa i a manui o lau whafonga anga. Ia, tonu nā Samoa tō whafonga mai i le awinatu o tatou talafou
i tu tonu o vai whanua le ngata o Los Angeles, Long Beach, Los Angeles, ia o tonu fui o le nei, se te tele o California, ia tei nane le au te lenga o le atunu tele Amerika, ia pei o na iai te sui fo i o le tatu ala leo, sunga li fai fe au whangalilo, Samuelu matawheo, ia e whai masui e le ngata o lana tautua i aso wharaile taitasi, ia o le foi ua toe anga i lana tautua, i le tapena ina o tatu tala fou a warawa lau whaafonga anga Samoa, le ngata o le liuina i le ngangana Peritania, i le ngangana Samoa, ia e le titi le tautua. Muli atu le ngang whaftaitele, i lau sunga le whai au, i tele ana i tala ia pi e foufu i la wharono atu, ia a o iai lava so fina ngalo, ia e fia whaalia e tala pi o na whaalau i loa mai, ia e maneia fo i le nā, tele ana i tala i nei le mātou ai, ia e le matawhanga umi, ia po o Long Beach, ia a o lea lava ua a ngā i le tala noa, ia e manga i atu sa ilinga, alo tātou sui, ia i le ngata i le lau te lenga o California, ia o lava le whale pae ma fiai, ia le nei atunu u atoa, ia tātou tala fou, whafte tele, i lau sunga le li whai au, ia tusa o tātou tala, ma le whaalau i lo atu, ia e moni lava u atu le World News, le telo ni ia lea ua mawhai o na tu whaatasia, ia matu i na tsa o tu lava i lo maota malau lawa, i lau lava ngana, ia e pei o na tātou masani ai, mo le tele atu, le ngang whaftai se teimi o muamua, ia o na ta liu fo i lea o le tautua, i Samoa, i lo tātou sui, Samoa le fionga ia tawa, na lo vita fua, i se teimi o muamua, ia a ole ia nga i li tātou porkalame, ia malea fionga ia vui, tātou pese te minei, vai foe, ia nga i mai loa, anga ia tātou news, tātou telefou i Samoa, pe amai al pese lea Renee Ena, Sharona Muna, ia tala peili whaftai pasta whangalilo Samuelu o la popo, ia mo le whangaina mai pea o tātou tala mai vai whanua, whaftai tele May Williams, Eddie Danielson, ia maro whaftai o lea ua taurusu ma le fitu minute e te ai leona o ni ngalu tā le fitu, ia o le ali liu atu, ia le tātou taranoanga i Samoa. Mantufu i ar tatu por kala masani, e fasa le vale e taunu. Upu la ia e lua e te silisila ne iai masalofto a ngā i eli tatu toi tu la muli lava o tatu por kala me. O le toi tu la, ia tatu talanoa i la, ia le tatu fasa le vale e taunu. Upu na e lua o le polonga, ia ma le tulafono. Tulafono, ma le polonga, ia ti e silisila ne iai, ia po o fea le mea e maua ma iai nā upu, ia o fea le mea e maua ma iai nā upu o le ngangana, ia pese upu na au mai sao a mai lunga i le langi, ia pese upu na fausia e o tātou tangata, ia e mai le āmatanga o Samoa, ia malona o langa. Tōrusu malawala minute e te eili tūlaiono usi me lau whaafonga mai alpeselea ia o le atatuanga isa o atu le sui o le tatuala leo le whionga i atauala luvi tofua i o lo tautua mai Samoa. Sa
Whatalofa mwhawhelo i atu I lau whawhonga anga I le pa ia maulunga si o tātou atunu o Samoa o māua mai tātou whaselalaunga ia le fo I umaua le nei wano o tātou toi wheso o tai I lunga o pēa o le ea whamalo le soifua whamalo fo I le folau I langi mama ia lu mai o le nisi le nei o whaopoponga o tātou tala mai Samoa. O tātou tala tumua ua whamaunia mai nei le su upo o le matanga luenga le pale mia ma le kāpeneta le fionga na nai laveti ngā tuli tufunga o whana wa onga ina tau fia le whale mai whale olo wanga I nei I tua I o lātou a inga a o leulunga li I leo le tamai tai Samoa malona to olua Kenya na whatoa atu ua le whale mai I lea so ana nafi ma anga ia tua ilo I on lātou a inga ua whaalia na nai o I lātou uma sa tau fia ele eise isi na a fia ele wha mai o le coronavirus ai o le puipuinga lava ma le saonga le mu o tangata uma whemala ngai ele ngata I whale olo e whape foi ma le wafu I matautu o lo mata I tu uma lava le saonga le mu ele tātou malo o ia inga lava maputu unga ai mai se lava I lātou uma ewi mai atu nuu o lo te tele ai le afia I le wha mai pei o atu nuu a sia e I lava lai na ua whaitio ina fo inisi o le mamalu le tunu o toi wha fo ia tui fiti. Ia au lo tau sia pē le tātou malo, ia le wha upunga e sili le pui puia nai lo le tong fitia. O nisi o tātou tala ua toi alia I mai fo I le soli tu la fono, o le umia leo la au marijuana, wha pē ai mawha la au whasaina, ma le umia I le wha soli tu la fono, o la au malosi I to tono le tunu o. O le tae ona le lano se whaia I leo leo, se a inga I vai te leuta, ma maua ina ai la au marijuana, ma se la au malosi ele I le stala ina. Ua mōli ai nei la e leo leo, se ununga li I mai le nei a inga I vai te leuta, e tu sa I male nei mata upu. O le tae au fo I ana nafi, na tau fia I leo leo se tau le lea, tolu se fulfitu tau sanga o la fua, o whel wai I lana ta vale, ma o loo o na, ma lele I le marijuana. Na tau fia leo leo le taavale le nei ali I vai loa fale ata. Ma maua I tonu o lana taavale ni marijuana. Whape ai fo ina maua ai. Mani fuala au whaasaina o le aisa. Na whape fo ina maua ai mase tamai whana. E le whaatanga ina I tonu o le atunu. O le au whainga o le aisa na maua. Pe a whaatau ina. E tosalo na tau ma le whaase fulu wafe ta la. O lo tau fia I nei la le nei ali e leo leo se ia o le aso iwo mati. Ua atofa e tūla'i e tali ona mōlianga ilu mo le whaamasinonga. O le nei lava I tu a inga soli tu la fono, na o sofa ia e fo I leo leo, se a inga I sa pulu I whale a seu, I le vai aso na se I mawai atu, ma maua ai ni tamai whana se lua, I le nei a inga, whapea e fo I le lua vai aso ua tua nai. Sa tau fia mai e fo I ni la au malosi, e le I lai se neina. Ua to e whamanatu e fo I la le matanga luenga leo leo, le matua whaasaina lava ona o mia, e so se tasi o se la au malosi, e au noa ma se whaatananga. Ua whape foi ona whaasisila ina le matanga luenga, le ngā lulu e whaatasi leo le atu nuu, mo se sawa moa, saonga le mu. O nisi o tātou tala o le susunga I le whawhenga inga, ia mele I fua tanielu, o le ekalesia e whakasa, o lo ave nei ma whaatonu, o le aonga tāpi ano ale ekalesia, o ia whaalau I loa nei, le amataina lea, o le stala fomo le nei por kalame au ngā, ale ekalesia. O le nei por kalame au tau ina ai whanau, I le tā leni o le tāpi ano a wā lava vi inga, mo le atua, whalia le sunga I le whaatonu, o le nei por kalame o lo au fi ai, le tāpi ano, I to tonu o a onga le matanga luenga o a onga, ale ekalesia. Mana ia whawhetei ai sunga I whawhenga inga mo lātou whaletua. I le una ina leo le whanau, e a onga I le nei por kalame, e le na o whanau la le ekalesia, ai o lo whaasara lau whalau e tele, I so se tasi fia o ina le nei tā leni, o le tāpi ano. O lo whaatino ina nei a o onga, e le ngata I polu nei, e whapea foi, ma le motu tele I sa la whai. O nisi o tala o le eli I saila alo waa whai la, le susunga ia e roni le lua, wa sau whangātu nei I ta longa o le Olimpeka, I Tokyo, ina ua ia au sia tūlanga whaatapulaa, e tau vai I lea fo I whaanga tama, I le Olimpeka, o le alo waa whai la. Ua tō whae nei alo le atunu, wa sau whangātu I le nei ta longa, o le a whaia I le Olimpeka. O nisi o tala o le ua whitwhiria nei sui o le tātou au taito fitu, a tama e tai le manusina,
E sili atu i le lua se fulu i lātou o le ako leni e fili ai se tātou au mālosi. E aua atu i le tauvanga e sa ili aini au e tau sini o i le tamilu sanga tai tō fitu a le tū pā o tamaitai i ta longa o le Olimpeka. Sa le manuia le tau mwhainga le tātou au i le tamilu sanga wao mālo le Oceania le sa whaia i fiti i le tau sanga o mawai le sa ili aini awa noa mo le Olimpeka. Le ua sa whanga atu ai i a Australia ma New Zealand whapea i mawhiti a o le awa noa muli lale nei o le a whaia i le masino uni o le ata aloe e tātou au ia ma au mai Papua New Guinea o Colombia, Argentina, Mexico, Jamaica, Lucia, Falani, Madagascar, Tunisia, Hong Kong ma Kazakhstan. Ua whalia lai pulenga o le tātou au taito fito le manusina ua lātou whaonga ina le taamilusanga whaavao māloa mālisi il whai ungo le vaiaso. E whiri mai ei nisi o tamaitai anga waa e taa alo mo le tātou au whape fwoi ona whiri mai ei manisi mai New Zealand e whai ai le tātou whiliwhilinga muli po le tātou tries e sa ili ei le tātou teine e anga waa mo le nei taamilusanga. O nisi o tala ua tāpena tō nei le tātou au la kapi tai tō sfulu lima i lalo ifo le lua sfulu tau sanga le mātutua e taa alo matonga i le aso tōna i nei le whai ungo le vaiaso i le Apia Park. O le nei taa longa o le asa ili ai se au e sao atu mo le Oceania e taa alo i leisi taa melisanga o le tia tu o le ipo le lalolangi. Wa atoa i nei le masina o tāpena pūlenga o nei au i le nei taa longa taa ua i le whai ungo le vaiaso. O le tātou au o lo whaia o ngai le sunga setu Tuila'epa ai langolango sua ai le sunga lolo lui ia ma Rudolph Moores ma le lātou taitai au le sunga ia ono sa i soo. O lo fau tua iai po le technical advisor le sunga wha maoni lalo milo. Ia tāru si ia manuia le alo whaiva o alo ma whanau i laloa le luas fūtau sanga le lātou ta alonga matonga i le whai ungo le neiva yaso. La whai o te fo i mo tātou tala manuia tele lava le tāpua inga Samoa wha soifua ia ma ia manuia. Ia, e talatonu fo sa mo le nā fo i ua longo maua, ia lau tū whaafunga mai, ia tātou talafou, ia e tu ina sa o atu i mao tamalawa, i mai Samoa, ia e la fionga ia laluwi, ia tawara laluwi tafua, ia i lona tau mwhai tu whaatasia, mawawina, ia matu ina mai, ia e awalawa rau whaafunga anga Samoa, o lo whapea o nga lue mai i lona ofisa tu tonu i mata utu uta, ia pia, e mule te fwilale ngang whaaftai, ia i la ua o lo whita i tunga, ia mo le au ina o tatu talafou, ia ua lawa rau whaafunga anga Samoa, nau sunga i lili whaife au, whangalilo Samuelu matawheo, ia taina nera o fionga tawa lalovi tafua, ia o lo whea ngai ma lea vaenga o le tautua lau si ufonga o le tai a fau i le whaalau ilo atu, ia o mea o lo te tupu i le ngata i tafta whale, tafta wha maota, tafta wha lawa i le nei vai ai mātou te tautua atu ai, ia o whape foi o na ia lolo mai, ia le tau au i lātou o lo ngārulue mai i lo tātou atunuu, ia ua lava le fia tautuaina, ia o lau whaafonga anga Samoa i le aso, ma le aso. Ko iwa minute tāli tū lai fitu, ne pe ona whai atu tāli tū lai fitu, ia o le maturu tātou por kalame i Samoa, ia se i o tātou whaalongolongo, ia ma tātou mātawina, ia o le a se tūlanga o iai le tātou whainga malo, ia ma le mea o lo tupu, ia e tutonu, ia tei nane ai mai se fo i le whaamai, ia e whaaftai i le atua, o lo malu pui a pēa si o tātou atunuu, lea la ua tutu ai io he le vasenga o le vaenga o le soifua mahalo loina ina e au ngā me tutupu e au ngā ia pe o na iei le misela ia pela ua au ngā le misela ua o ina ai si o tātou atunuu ia matutu ai i mea le tatau o na toe tupu whaalua i tutono o le tātou atunuu ia o pe o ni fesili uma ia batu i ia tapena fo ni au fasili yo e maua le sui ia ma le vaenga whai le SNTP ia pi o ila tu ia ma le tautua ia ma le Samoa utasi o i le
le si vaenga fa fai e pi o vaenga ia o le a tamu fai e ta mi milo ma le hita pipi ia I le vasenga o le palota I le tausanga fau. Ma ua la le avanoa io e tapena mainia o fesili io e o te whaaleoina ia e nau ia po ani mea o e whawhina ngaloina ia e tusa o le mafuta mai o tātou sui mai Samoa mo le teiminei toe 5 minute ia o na tā leo le itu la e fitu toe mo le atu langa whawhtaitele na sunga le li whaiwhi au na whionga tau wā na vitufua e tusa o tātou talafu ai fo Samoa se whingalo se whaalia e tusa o tātou tala e fo se mea e tau fiai o mea le leia mea uma ia mafuta mai fo I taiana longo Leo Williams a si au nofo tautolo malo whaatai tai ese tafu vi tau to lima whatalo whai lau sunga I le whatonu ia mo whita I tuna ia awa tautueina o le tātou atunu I le ne fiafi malo on sai vitawa whaatetele I lau whionga ti akono ia mo tala fu ua whairo mai tātou Nga malo Tuila'epa na ua whasoro I na mou se atu sa mili marolosi, matangi marolosi, ia pi e tau mai a degree to matangi. Ia fōringa mai a o wha, o mo ia ua wha, lava le marolosi pe o na whailo mai le asana pita iane, ia lea na whailo mai le whiunga te akono, ia o le ua nga I se atu sa vili, ma le atu Samoa, I tuila, ia ai toe a o le timu, ai le leile timu, ia awani ia whatia lo tātou atunuu mo tala fia tala whaftaitele. Ia, tala peli SNDP, ia nena sa pia o le SDPC, ia ai maro whaftai tala ia mo le whamanatu mai. Ia o le ua toi ono minute, whetau I mase tātou peselea, ia ona ngai sa oro leo tātou porkalame I Samoa. O si mai lau whafu. Awane ingalo lo walo fale sa fai mao
Sauia oinalu se ito e tau fono fono lo fatu. Sauia oinalu se ito e tau. Ia au tātou nei ma le Tuila'epa I lau whaafuanga Samoa. Ia manatu ua mauafo I se avanoa. Ia e whaatartanoa tuai. Ia masui o le mainga whaupwhai le SNTP. Ia le o loo whai ma taitai. Ia po o le presidente o le mainga whaupwhai. E le fionga ia vui se inga fulava Masinamua. Ia maua le nei avanoa Samoa, ia ua loa fo I aso, ia whaisi mai se ngā fo I o le afta atu maua le whilo inga, ia e ngā fo I le umi, ia atonu o tele ai ni tala, ia ma se vaenga e anga iai le tautua, ia ma le aunanga o le nei fiafi, ia Samoa te tonu, ia o lea ua se avanoa le leipe o na ufai atu, ta pena mai ia ni au fesili, ia o le afo I se mea o anga iai se fia malamalama, ma se fia I loa, ia o avanoa nei, o taimi nei, ia o maua ia whaatasi ma le sunga, ia ma le fionga I le presidente o le SNTP, ia po o le fionga fo ia vui se inga fulavo Masinamua. Ia, whaatalo fatu I lau fionga vui, I le nei vaenga o le afiafi, te tonu le na fo uanga I tatu na I le afiafi le mana vai o au mga luenga, io e whai ua loro fo iaso, io e le toi whailoa I lungo o nei penga ta whai langi, ia e te tonu le lava ua au mai le atua, ia le lau, ia mau fo isi maa, ia e tā te taratanoa ia o whaafonga le tātou atunu, whaatalo fatu, ia le ala leo si ufonga tau fau I lau fionga vui. Whapewhona o whatalo whampawhino ia tui lau sunga Tuila'epa. Ia ua mea lau whoilo fonga ma fonga tau mo lea wale ofisa whaasana lau. Ia ai mai si whoio lau whai ngā luenga. E ngā tei lea o Samoa whaafonga. Ia le nei hui baenga o le aso ma le fiafi ia te utou whapewo I mātou. Le o tātou whtaia ia, whapetai le tua o tātou whtaia I pua manua e le pua o mala. Ia ua whai ei le tātou. Pelo inga le nei aso I le ngang whaaloalo. Ia, malo whaftai le soifua. E pio na whai atu so ua o le tutitia atua le fia masina le fta atatu e whiloa I lungo nei penga ta wha ilangi. Ia e whaftai le atua, ia le fui la u whafonga le tātou atunu u. Ia e ngā fui le umi, ia atonu e tele ai ia ni tala e anga ia li tātala noanga o le nei ai tū la fiafi. Ia, au maia se whamtalanga I lau fionga vui, o a mai le tatu waenga whai, o le ale tūlanga o iai, ia, e te nani fo, ia lau sini momotu ia, o a mai le tau I nai, ia tātou Samoa, ma lea e tā ua, ia marolosi o matangi o whiangai ma outou, o lea tūlanga o iai le tau teminei.
Alo fa te tu Tuila'epa watu fa fonga mai lo tatu tunu ole tulanga la mai pe ona yai ia ole a se bona o wa a muliatu le nganga a pekele fa nganga le tunu na tu fo i olo tapua i mate talo le tunu ona ole tulanga fo i pe ona yai ia a te tulanga fo i o matangi ma pa o wa peona i lunga o tatu tunu pe ho no to mau i tala ya wa ato lava le va yaso mana yaso ta pena le tunu o tusa o ia tulanga o le pona a peona malo losi mai ai matangi i le vaveao na manatua te fa longolongo tua ho ile le tu a su engi lunga apa o fale tulanga pe ona ia ia te fa longo ina fo i nisi o vaenga ia ua ta lili mai lalo nisi o la au ma vaenga va pena ya me se ile tulanga pe ona ia ile mai te watu le tai au Fakile kisi every. Fo olas solo le ula toa wow ulu wa malili ile malos sio sa ya ona to ama yai la le ina wa malama le ta yao to ale le mai ya na to matangi tatu talo pe le tu so ni mai ya malave ina tatu wa mai te watu ile tele o le matangi le nei pe ao ina baba aya ile ta oto mai le matangi ma le whaputu i te tonu o lea savili ma lea savili ia ona mawai lea o se malo si anga tele tasi e tatou talosia i alu toe malepe awa a fai o le whaputu ale o le whaputu ai e ono lea lava i luka o Samoa e ono la veia la tatou le lopo le whai unga o le masina moli atu le whamalo le lavalo iei Samoa i tulanga pe ona ia ai tatou te talo pe i le tua whamalo whautai i tatou tunu pia mali e pe ona iei tulanga pe ona matou ta ua Tuila'epa malo whaftai vui e tatonu o lea ua e whailo le lupe mua i lea vaenga o le talanoanga i o le fuwa e whatalofa i lea tunu ia e tatonu fo ia e au fo i o na whatalofa atu le nei vaenga i o le tatu tautua ia ilo tatu atunu whaafonga i le ngata i tonu o Samoa i le mea o loo e whaafio ai ia ma no pia i aina i o tatu tangata ia e whapea fo iso o se vaenga o le lalolangi New Zealand au se tāria o maua le nei ia wanoa e whaafonga iai whatalo whatfo i le tautua a le tatu ala leo nei ia te tonu le na fo i o tō whaafonga i se whatalo whamai a lo tatu sui i la fionga i avui o mafuta mai i lo tatu atunu pele o Samoa ia whaftaivui o lea ua manino atu o le lava pi e tau motu mai ia lau talanoa mai o no winga ele i longa lava o na le lei feso o tainga ia i tātou i Samoa ia e whaftai o le lava e mau atu na i o siu leo ia e tau mo le whaeloa mai ia o tūlanga o lo iai lo tātou atunuu ia o le la ua tātou whafonga Samoa i le tūlanga o lo iai le tau o Samoa e le o tūlanga le lei, e lo tūlanga le lei, o lo a fia i matangi malolosi, ia matimunga, ia e mo le teiminei, ia bui, ia au maia se tala, ia o a mai le tatu vaenga whau whai e tu sa male nei vaenga o tausanga.
Ya. Bui ua o langona mai. Pe le tūranga le lei lava le tau i nā ia te utou. Ia. O le ua toe matu le fisotainga. Ia. Ia. O le ua uma na o whatalo whatfo i le atunu. Ia e le ngata o la nā. Le ua toe mawatu. Ia, whaaftai. Ia, a maia se tala amata o le tāpor kalame. Ia, o a mai le vāng whaupwhai ma le tāpenanga i le temine. Ia. O langona mai. Bui po langona mai, ia, o le ua umana ta whatalofa i le atunu. O maia se tala ia po a mai ta penanga le vaenga whaupwhai i le neiva i tau o le tausanga. I le o toi mawho le tausanga. Alava te atu Tuila'epa. I le whaiolo leo whai mawhonga tau moli o wale pionga ho ia walasi. Ia. Ia leo longo natu. Ia ule teimile nei. Ia i le tatou sota inga. Ia ai o le tali atu. Ia whailo leo whai mawhonga tau moli o wale whatama. Le tonga fo le aloli le sunga le pali a titi utoa male to pa va pe fo ia le fionga ya valas i asiata a ta fito sele ya malo nei vai ole a leadership team le pe ona yai ole fatama o fotua ole te tai ia misio o nei ole prestene ia o le vaenga whaupufai, talo whatuai la i le ngang whaalolo. Ia matari e tufo ni i vaenga e pe ona. Sauno i eile, lau sunga pa utu epa. Malo whaatai. O le tūranga e pe ona iai o lo ua. O lo le leila wa vaenga uma. E lua vai aso o mātou amilo i le motele i salafai. Ia. Ia, ma e ula wale tali mai ele o fio angai. Ma e ula wale tali mai o fio angai i salafai. Ele o fio anga sa papeo na matu a fea. Ele o niso teimi o le matu ta mnusanga e matu te pongia pe o le e tale se fulu o la lava matu te whiloa i manisi o fio anga. Ia ona ua le mawhailau i ona mohuina i whiara noa o le amatua. Ia o na sai mai ale atunu ia o lona e le o tūranga le lei ia le fisotainga ia ona o le tau o lo whiangai ma tātou atunu o Samoa. Ia e maumari tō vai i o le lava o whai ma tau mwhai mai sieli i ia e ono sai mai le lava o tau mwhai e maua se fisotainga le lei ia wala u tō whaafonga Samoa. Ia o maua mai se awanovui? Malo va tai masalo le wo ave share le camera ona e atonu ile ia ile afianga. Ia. Ai mana ia o le lava o te mata tu i lau sunga Tuila'epa. Ia. Ai o le au tala no atu le audio e le lei e solo le lei ai al filo inga. Ia ma lau sunga po i le Tuila'epa ia lau fionga ho le fatonu. Ia. Pila no ta uai le nganga mawalunga ma le nganga whaafitai. Ia ona o tūlanga le tali mai e salafai le mātou whai ngā malanga. O le e nisi o le vaenga whai le SNDP o le au mātutua ua mātou whiloai ma ua umafo isa mātou survey o lātou tu malo. Ia o le tali mai lava a le tu malo e ala i tupu mae o ta mama tina o le tupulanga. A whapea e toi o ia to ina ia. E le fisilingia. Ia. E le fisilingia. Ia, le ala sa mātou uu sa o ailoa i to ina ia. E whai eisa mātou ngā luenga o ni sui i longa o le SNDP tau sanga walu. Ia, le ala na mātou savalia
mātou wheilo ai. Ia avelo iai le tala iai le avei o le mātou sāwali. Ia ona o le whina ngalo o lātou nuu mai nisi o nuu o le itu mālo. Ia e wila walai na unga tā le tāo fio ia tō ina. Ia e peitai. Ia na tauru ama avatu fo i le tualalo ma le anganga. Ia awane i manatu i le tūlanga ua pe ua matua le soifua. Alanga o nisi o loo i longa lama o lātou tūlanga vai tono o le mota. Ia manatu i le tunu. Ua hoi nei manatu mai a mātou. Ia manatu i le tunu. Le upumonia. Tuila'epa ma le whaafonga mai o le tātou tunu. Ia, e whaifo i loi mata le whailo inga. Ia, ai o tua laole. O le whailo inga. Ia, lea ua toe i oe ai ia to ina. O le awha pea ona toe tauwa i le whainga pālota. Mali. Ia, ona o le alofa i le tunu. Ia, ma tu sai fo i o le mātou sa vali e pe ona iai. E wha pe foi lai le motu i tū mua nei. Ia, lea ua vai aso, lea ua la atol vai aso talo na whaile mātou ngā luenga i tū mua nei. Ia, o le tali a tasi. O le tali a tasi, ia, o le nganga la tau ia tātou talo sia. Tātou talo sia, o lea le moni ma le ato tō fina ngalo. Waele o le nganga, fo na mātou whaali manino a, ia i inu mafio anga. Ele o le nganga o mātou. Ele o le nganga o le fia whaipule o sesi. Mali. Ele o le nganga o le fia pale bia o sesi. Ele o le nganga o le fia big star fo o seisi. Ele o le nganga ina ia wha mawalunga ai seisi. A o le nganga mawalunga. Ia ina se ia i se to manga o Samoa. Ia a mauale to manga leo Samoa. Ia ona se mali e se alea. Mali. Ai i pe a fo o le sira fia. O le teimi nei ele whaingo fia le. Leanga o tupe umalai oi le tūle la. Malu si anga le tā e pea fo na sirfia. E uia fo ina nei meo fai mai e le ingi e le whaonga inga kupe malea. Ia ai o te whai atua uia. Ia o le tala e le tusi oti e wa e a fo i whaonga lava e tangata fo i lele o loo iai le. Le nau ta inga ina ia leanga e siripe a pe atu la tala manino a. Le nau nga o le tangata su e mea. Iena ia sao i tonu e alu e sanga su e ini ana mea i teli. Le mwhailao na le whaonga ina e tangata whapea tupe. Ia ai tātou te wha moe i le tulanga pe o nei ai. Ia o le nganga fo i leo le tunu. Te o na au mai. Ia tātou taro sia la. Ia ina ia tutusa upu o mātou peilo inga. Ia ma le tulanga e pe ona o le ai le taunu unga o le whainga palota. Lua wherusu maltasi le ngang whalor. Tai ua e ta ua le tūlanga o le fia whaipule o seisi, o le fia minista o seisi, o le fia pale mia o seisi. O lani lape, o lape ai le vaenga wha upu whai o lo o whia ngai ma le malo i le teiminei. Ua fua ai o na e se taofi le vaenga wha upu whai. E ui o lea i wha ma ape mai al manifesto ia ma mea ngai ai le wha moe. Ai o ani ni me ua lape ai pe mo mani vaenga se tolu pe wha i pe lima fo i a walfa fo anga Samoa. Wa lailava o na nau le ngata o le SNDP o le tautua ina ia taumwhai lava ia suia le malo. O le ase mea o lape ai le malo i te minei. Malo va te Tuila'epa o la au le ta ua isi vaenga wha upu whai. Ia. Ai o le tilo ma le va ai le vaenga wha upu whai le SDP. O le pule ma le saolo tonga. O mea ia safi na wai o totu a matua. Mali. Na o mai apa palangi ave ese atu le pule ma le saolo tonga le mai a Samoa e no ma se leo Samoa. Uma le teimi o siamani. O mai le afe iwa se lau se fulu ma le wha. Te tangofi siamani tu sao a ia Peritania ia New Zealand. Le pule ma le saolo tonga. Fai a la tou e no ma se tala a Samoa. Le pule la lea ma le saolo tonga.
Le tal tonu ia le vai fa fai le SNDP. A fai nei ai le ave esea le vai fa fai le HRPP o ia nei. O lona winga ua toe ave esea foi le pule male sa tonga. Sir fia foi Tuila'epa mal fa fonga vai no tatu tunu. Ina ua finau le pule ile a foi le maua pule. Ya ona pipi atu lea o a foi o tumua lea ua ta ua nei o le maua tumua ma pule. A po le maua pule ma tumua le maua ia o le maua pule. O le nganga maulunga le na lai ona fatu le mau lea. Lea sa ta ia la waki. Na mulo ulu. Ona o lea. Wa sila atu. Ua pule e sea tatou. Le pule wale sa olotonga wale se pule o ia Samoa. Wale se sa olotonga o ia Samoa. Wana ona ta o Samoa o le tunu o iai la na nganu. Pana tu ai pule e sea. E pule e sea. Sa pule papalangi. Sa pule siamani, pule New Zealand. Ele ai se leo Samoa e fai iai. A fai mai a New Zealand, fai mai ia siamani ile me fai. A fai ele fai a, wa fa tonu ile ngutu o le fana tu lou vatu le fa fonga mai ele tu lou. Le pule lea e fina wai le vaenga fa fai ele SNDP. Le foi o le a vea. Mana manu lauti au tu. E fina wai ile fai nga palo tal nei. O le lua afe lua sfu maltasi. Ile mato vaila. Le pule lea na au mai ia Samoa ile afe. Iwa se lau fast food ma le valu. Ina watali mai malo au fatasi ia Samoa. Wale lei watalia. Lau tau talo sanga i so tau malo tu tasi. Ai au mai le sa tonga. Ai ta ofi e la tau le pule. Ona mafai leo na sisi le tatou fu ai sisi lua ma le fu a New Zealand. Pato au mai atoa le pule ia Samoa. Ina ua tuto tasi la feve se la wono sfulu ma le lua. A feve se la wono sfulu ma le lua. Na fato atu uifo ai ilalo le pule a New Zealand. Male malo au fatasi. Ai sisi ya e na o le pule a Samoa. Ilona malo. Leo tatou vai ai i to atunga ma le honga me o lo iai nei le teime o le HRPP. Le foi la tatou vai atu. O le ao ina toe fao le pule ma le sa olotonga lea. Pe ao nei ina le mafai e Samoa. Ona tula ia e. Ona ua faya pe fo na isi le fia Tuila'epa ma le fafonga mai o tantu watunu. Pa wale mena ave ele atunu u ieta ita ia pe nei o malo. O le tu ia avatu le pule lea e tautua hai. E tautua hai ia Samoa mo na tangata. Alale me ua fai. Wale o le pule na toi na antu. A ua faasili au pule. Ua faasili au pule ua fai e la tau mea umalama. E au noa ma le leo Samoa. Le ala uka koe o almele sa kako ye kai mo sia mangi mar kai mio. O New Zealand. Ya ole tulanga le na pe ona o fayatu. A fai nei ai fao tatou ele ilunga ole ave se ole pule lea. Ya ole na winga. Ko toi falo lo fo ila tatou. Ile mana ole SNDP e falo lo tangata Samoa. Ai mana ole SNDP ina ia ola sa o loto ma ia pule lava e Samoa ilana lava pule fai to tasi lona lava tunu mana fai nga malo ya ole nganga le pe ona abatoi se nganga se fa matalanga tu sai ole fa fesili pe ole ase se fa le tonu o yai fa le tonu le na wale ole pule tau tuai a ole pule wa fasili au pule ai ya ile nganga fa lolo watu fa fonga le tunu ele i whaafonga le atu nuu, ele i maape mai fo i se vaenga rautou manifesto. E pei o lea ua e ta ua le pule. O lona winga vui le pule ma le tuto atasi na tuina mai ia i tātou le ono, tasi iwa ono lua. O ni mea whaaforinga o lona winga la na tau ale malo tuto atasi ai leo ia tātou le pule. Wa afu ai ono tau
a nga I le vaenga le tasi o mta uputa ua e tō te tau aveina o le pule ua whao. Apo ile sa ufa matala ina. O le lama sa tu ina mai. Afet viva se lau fast food malvalu tu mai a Samoa na o le sa o tonga. Sa o tonga le o Samoa ina ia tala no ina ai mafua ina loalo na tuto tas. Mafatanga ina ai loa Samoa ina ia sisilua la na fua fatasi ma le fua New Zealand. Ai tau fia e malo au fatasi ma New Zealand le pule. Le pule la le pe ona uta ua le fato atoa mai ia Samoa ia le pule ma le saulotonga ina ua sisi e ana le fua Samoa ila fe se la won suma lua lona winga o le to e pule se si malo ia Samoa le fai mai le ngana Britania we are a sovereign nation e le fatanga atu mai ala tatu atoa mai ale fa le velame o le o tatu wa ai o lea ua faasili au pule ai tai ngā malo ma o lea faulinga mai o le ato e nofo foi tātou ma toe a vatu le pule lea ma le saulotonga e toe whaatau e se atu ia i le ngā ngā Tuila'epa ma lo fata ia lea la ua mau atu e pei o upu ia o le ngangana io e tā ua le whaanongonongo ua le pule au faasili au pule tasi la lea lape o lo lape ai le vaenga whai o lo whiangai ma le malo te minei o le hasi si whaupunga e whaingo fie mo le whaasiri au pule. Fia pule, pele ai. O le whaasiri au pule o lona winga ua lato whaonga ina se isi pule I lunga atu o le pule na tu ina atu ia I lato e ele limitation o le pule na tu ina atu e tangata Samoa ia lato e tasi ale awala e whaatino ai le pule le nā ina ia tautua Samoa. Lelei. Ai o le mele oi ai, ia ua sili aku ngai no le pule ngā avaku e kauku ai, a le ua avaku le pule e fia pule ai, fia pule tu ai. Ia, pe o le mena, e pe o le upu nā no fia maua, ia e whaitaila o le ua manino, ua le pule, ia a ua fia pule. O ala ni whaite tenga lau sunga le li presidente o le vaenga wha upu whai, o le ase wa ainga lau tele iai I le tāpenanga, I le te minei a lau to vaenga wha upu whai, e ono le petia ai, le malosi o lo iai, le HRPP, le temi, le whauringa mai o tele, o le ase wa senga o nuu, sau sila I sa vai I lava ia, I le tato mo tele I sa la whai, o ani ala la fanga, o ani fio anga, o ani nuu, o lo tu malosi mai e lango, I le SNDP. I le teimi nei o le majority, o le dele o fio anga o a fo I o salafai e pe o na mātou peilo ai. Ua au mai lo lātou fina ngalo mai, e au mai lava lo lātou fina ngalo ona o le vaenga le ua lātou wa ai ai. Ia. Te ona u whamatalantu. Wa lātou wa ai ma le whaanoa noa, wa lātou wa ai ma le anganga popole, wa lātou wa ai ma le anganga alofa, I alo ma whanau, ai maise o le lumanai o le atunu u. O le lama ua lātou wa ai ua sosolo mai ai luma ia le whaasiri au pule lea. Malie. Sila la I la uwhakalanga e pe o na tau. O le tele o fio anga o salafai, e au mairo lātou whaasea hita. Ia. Ona ua tete I lātou le tā ua mai ua umana fua o lātou. O lātou ele. Umana fua ele malo. E au noa ma se upu I tu malo. E au noa ma se upu a fio anga. E au noa ma se upu a le pule ngali, ma fai pule o ia fio anga. E whaatanga I na ai o na whai ele malo lea vaenga. Ia. E wha masino la le atunu ule nā mea. Awa a whai o leo ke ngofo I no ufangua. Ai, e moange le akau. O ki koe la koe koaki au wha I lesi piko lo ufangua. Ai whai mai ele ai le se whangua o el whanua le nā.
Ia o vaenga tonu ia e pe ona o taua. E pe ana o vai atu. O le a o le tō lauina atu suafa o fio anga. Manei. Okay. La o le tō lauina atu suafa o fio anga. Ai pe ia ona o vai atu. Ele atu te le faia se tala tau ole le whaafonga mai le tuno se teimi masalo po lea mai yaso maua lea manoa o balasi ma papali ia pe atu sai malo tau finangalo atu te whaasoa atu ma atu te whaasoa to tolu atuai ia ona o tau manino alea i le winga o la o whamitalanga ai pe ona ufai atu ole tele o a fo i tu malo ia e meisi fo i o fio anga i salafai ua latou i o ina e pe ana ufai atu a whaia matou whilo inga e olo le teime sauno ai le aloli ona tala noa lole o le aloli i wha manatu saunoanga ma malelenga le mali etoa e umane ua o le tala noanga whetangisi ai le matulo i matato ina Manai. Vui. Le tala ina o i vaenga. Ia malalato pupela ona iai le fontanga lea na fai sala fai i le SOTF o le vaiaso uma mai. Lea na fili ai loa ia ofisa o le komiti ia sala fai. Ia o inala na ato ai ia le moni ma le wha maoni o saunoanga ma whetaleinga ia ma le sunga pa i nuu mafio anga o salafai ia ina ua poto mai i le aso o le fontanga lea ia o le au matutua o le au au sina e oa i le tupulanga mali ia ma fili ai loa lo latou ofisa o le komiti e salafai ia o le makai sa lolonga ua kula i mai i le tei fono mali o le talavou mai iva lea ua tula i mai le tulanga whailau tusi. Ma le whaife au lea ua tula i mai i le teutupe o le komiti a salafai. Ia, o ta maa fautua o le au sina lava o salafai. Te teimi o na whaalawilo atu lea o le komiti lea salafai. Salavoi o lea tuina atu e le whailau tusi le lato whailau tusi. Ngai i newspaper mai se foi o auto unanga ona manino le sirfi ai i le nganga whaaloalo i le Faftai vui pe o le lavae matango fie vaenga o tatal noanga e ala na ofesili atu vaenga ia o te manatua le tausanga ua mavai i lautou vaenga mua le whailoina le sa whai e sa le longa. Ia, pei na o tia lava langona tele o le atunuu na mai mo atu ia e toa ngao lava ia le vaenga le ele i longa o na maoti mai le tūlai mai fo ia le motu tele sa la whai e langoina le vaenga whai i le tausanga le tala no atu tausanga ua mawai. Lea la ua e tala no ma i te minei, ia o le nā ua iai le komiti, ua iai nisi ua langoina, ia pe o le winga tonu le nā sa ono le fua le vaai ia Samoa, ia mai le tausanga ua tea e le mamau atu, ia pe o le nā sa langona lava le whanua noa o nisi, ia o le tūlanga i le ngao o le whamoe sa tapenaina i tonu i lumo le maketi i sa le longa ia pe o le hafuanga lea ia e whaftai tele lea la o le ale mwhai o na tu ina mai ia le komiti ma o la tu suafa se whaifi au le ale karesia nei i si whaifi au lea o tele le mwhai o tele i loa pe o le ale karesia pau le ina ua dalai foi fiulo i mata. Ia ma ile amatanga. Fa filo ai foi ale matou fainga malanga ma le tulaga pe ona iai. Ia ona au mai lo leo le fina ngalo. Ia e tuina atu le sunga le fa fengainga. Mani. Peia o le faifi au sala valu. Ona le fina ngalo. Tai ele fina ngalo o to ina ele leipe a lautongia ia ofisa a ngai
pe fole le ye la talata ile taulanga ina ia faingo fia ile fe sota inga le ofisa ya ole a fo ole committee ole a fai o ila to sa ia ile fono tanga lea ele i uma tu o watu tele committee toru se fulu fa ya fai o tama ya o tina ya mai se foi o tupulanga tela vo sa ia ile fono tanga lea ale committee na le committee ala to a oe ua pamawina o le committee ai to tele ile si vaenga o le committee pe on ta ua e lo lato foi lo tusi to tele ni si ele on faina awai mai ona leanga o le u fai tonu le fon tanga te mi olae e fai ngalwen mani e banga na ai lato ino o fiu loi mata ya e fetau ia le te mi o le fon tanga ya male malo lo an fam sinonga o le holto ina lai o fam sinonga ya le lana malanga tuai malanga fa te se tula ua masisi fo ita mao i lato ho inga luenga ya ono lato uma e awai tono o le komiti le alba fa fai le ngang fa lolo o le te kono la ua tula i mai ai le to fai a matamua sale longa ya sale longa o le ia o le tamai ta ilae e a fo i e failau tusi nei ya e mai le fio anga o iwa e fai ngalu nga le lei ai na fa no ya steine le asolea ya e no le fia awai langa o ia ua leva na ia le komiti te usanga te nei te me to au mai na fo ma fa vai le komiti ya le la na fa no ia ile ila na ngalu nga ya atla tuai le fontanga ya ai le ua ya ma le sungala le fa fenga inga na pe no uta ua ya e mai le fio anga o sale la palu Malo, fatai vui no falongo ia matou news o le leitio na mai Samoa na o falongo ai o lea ua failo mai se vaenga o le manifesto le vaenga fai le tautua. O le pi ia ngai i le faaleleia o le mea taua o onga. O mfai ona failo mai le tataloanga a le mfai ua le fapuleina le finangalo i se vaenga o le manifesto e ngai ai mo le sila fia Samoa ni mata upu onga o lo tau mafai le tatawanga fa upfai e fai mana pine awa le au mai au mafufau tangata i le mo le tausanga fau. Le lei fafitai Tuila'epa o vaenga te tele fa lela ua batua o le taiala iai ma taimua iai le manifesto o le SNDP fafitai o le vaenga mua e laua lunga i altulanga i ele faalenga nuu o le tautinonga le SNDP ele ai ase fea suainga ele egi paloka koe whaia iai a whapea e mau malo mai e whaalea o ngaina ma ave sea solo ia. Ia le tulafono lea o le LTRA. Ka put full stop. Vaenga lona lua. O le whatuina o le komisi sue ICIC. Ta o le komiti sue i tulanga o le whaimele tonu. Independent Commission of Inquiry into Corruption. E leo iai se komiti whapea nai temi. Ia, ole. Ha? E leo iai se komiti whapea na i le temi nei. Le iai se komisi. Ia. Mea lai ei ngā o komiti. Ngā o komiki ai lei se komisi. Ia, nelei, whautai. Ia, o mea la na ala a whamatatala mea la temi la launch ai le manifesto. Ia, o lelei. Paenga lona tolu ole ave esea ole a ia fa palemene i le tofieina o se ao mamalu o le malo Samoa. Manaia. Uina atu lava lea i ainga e lua ua tasi iai o tutua ama matua ia sa tupua ama sa mali e toa. Mai. Kai. Ia, o le vaenga lona wha, ia ina ia
fa'atuto tasina fa'atuto tasina lo ia sili ma le pule ma le suetu sili ia nai vaenga komua anga fa le o taua ia ina ia ia isi vaenga e pe o meole a fo i o totongi o tangata whainga luenga ma vaenga uma fa pena o le pensione au matutua whainga ta fo i ona so ona tala noa ia i le teimile nei ngai ke i wai loa le isi vaenga le mangai o le a fo i le whaka oko le SNDP ia o nau mai lola ia waka au whikuli uma mai ai au mai le mea le na ai tūlanga o ngaonga ia ngai malepe loa le whale ali i lea Tuila'epa ia wale isi kako haftai ia e whamaruru at fo i lau fionga ia ona pe o tiutea ia o le leitio ia o le fesili atu a le talawhia ngai a marousi la fia ia le awhaina ia e pe ona o le mtawhaiu na fu e si la fia ia o le matu mtawhaiu lava o le fia i loa a wā Samoa malana whaafonga anga ia whaftai o le ua ma oti mai nei vaenga mo le sila fia Sano mo le sila fia Tuila'epa wa uma na lautongia le komiti whaapitoa mo le manifesto ale SNDP o loo iai ia whaamasino o loo iai lo ia o loo iai fōmai o loo iai ia le au whai pisinisi o loo iai le au whai whaatoanga o loo iai ia le au psychologist i totonu o lātou la ia o lea la mātou te ngai i nuu mafio anga e aoa o mai manongi mai nuu mafio anga i fontanga i mātou te oai ona au mai le ia lātou te whauina le lei ma wha upu le lei ina ia le manifesto ai na o vaenga ia e wha e pe ona o tā ua o vaenga la vaia ua mātou atala noina la vai mātou patasi manisi o sui fatu wae sepuluman tupu sui fatu le ua matou ngalu te mile nei le matou te fono fo i patasi ma fiu mata ese i le taeao les fareile patasi ma sui fatu tu ia e peila o le matou o vaenga lava ia ua matou talanoina ma matou io e ina e ao ona sila ia i le komiti lea ina ia whaaleleia ma teuteu i le tūlanga lelei le tūlanga atamai ia i le tūlanga ina ia le lena o Samoa nei o loo iai i lātou mai Amerika o i lātou mai Australia o i lātou mai New Zealand whaatasi ma i lātou i Samoa nei ia o le komiti atoa le nā lātou te lau li liwina ia le whaupu le leina ia o le manifesto ina ia antotoa e fua mai la lea i la mātou i le tali o mātou savali leo lo fatino ina i le vaiaso ma le vaiaso e fono ai ma le tunuu ia i nuu mafio anga fatasi la ma le nei o le talosanga mai salafai ai whapea fo'i ia nisi o fio anga o mātou whiloai i upolu o tūmua nei ina ia mātou wālolo wha mawhai ona maua so mātou wāwanoai a watu ai le tō whaafiu mata ese. Se i ona toi wha manino ma wha malamalama le tūlanga i ele wha leanga no. Ia e te talo mai ia no mawhio anga. A tau sangan te nei na mātou whono ai ma le tūla whale. Ia fiu mata ese. Ma io e ina ai e fiu mata ese. Lo mātou ngā lulue wha tasi. Ina ia matua wha malamalama ina le vaenga nei le tunu. Le tonu wala ua ui mai aisa la whaifa pe fo tūmua nei. Ia le laia lai le mātou whilo inga. Ma fiu mata ese ma nisi o sui whatu i le asfreile. O lumana i nei. Ia ina ia whapea lona te pena ina. Ia lea i le teimi ma le teimi o whele fio anga o whele i tu malo le a amateli ai.
ia e whaia wha semina e pe ona talo mai ai ia sala fai e wha pe foi matumo nei le ngang wha lolo watu wha fonga le tunu Mana ia, whaftaivui na pina tau atangia mai i lau whata o tonga o vaenga ngā rurue. Ai pei se o toe fasili atu la vaenga le ona ele o manino le mai o le misi atu la whalongo. Ai pei le on ta ua to fia tonu se vaenga o lo ta pena e tau fetuli mo le SNDP. E fia ni sui ua mauti noa i le temine. I leo whai o suia ua manino mai lava le teimil nei male fitu sa o ta ua luas male fitu e pe ona o ta ua le teimil sola. O le lisi ale na o lo iai. I le teimil e pe ona iai. Ai taluai o i la tou lava ua whapeo na mātou wheiloai, ma pesa ngai, ma au mai tonu, le lātou ioenga, i le whamoe moe, ma le tūlanga pe ona iai. I teimil nei tu asu male fitu. Mauti noa. Mautino. Ona winga. A le nganga ma walunga o i mātou. Le nganga ma walunga o le vaenga whaapu whai. Ina ia sa ili le 5 se fulu sui. Mali. Ya, pe sa ili foi ia le fast fulu ma le valu sui. Ona iai ia o le au le tala noa i le vaenga na pe whafen whaador. Lesi 5 sukas. Leanga e maale ale mata upu fa penei Tuila'epa e fa malulua to yo. Oia. E pe ona ufai atu lava lau fionga. I le tunu nei fa pele tunu. Leanga e se al porkiki el palangi e se al porkiki el tatu tunu. Ia. Mali. E fa intete foi na iai le tanga e pe ona iai. Io e fa malulua tu foi lau. E pe o tulanga le na o iai ia i le terminate o suma le fitu lava i la tou lea ua mauti noa lei, ma o sui le lei fo i sui wa pe ona mato o paiat. Mana ia. Ia. Nei, whaftai. E whamaruru atu lawa i lau fionga. Io e whamaruru atu lawa i lau fionga. I lau fionga i presidente o le vaenga whaupwhai ni me ane ua manatu ua osu e vale. I le vaenga lea o le tatu, ia e pei o le ngarua ngalawa ia wha le tio piona. E sila fia, e aoa o na manino le whalongo longo. Fonga mai e Samoa iso o se tafa ia o le tatu ke lope. O le asa usila sila vui le e iai se ava noa e ono ngā rurua whaatasi o tau ma le tautua ma isi vaenga wha upwhai io e mo le palota a saunei. Vui? Te vanga nā se vaenga whaupwhai e se la tau wha moe moe. Ona le ngā rurua whaatasi lea ma le SNDP. Peila ona o ta ua a whai o le vaenga whaupwhai o lae tasi le wha moe moe. Ia ina ia e leo le vaenga whaupwhai fo i ngā paua kasi le wha moe moe le whaupwhai e inga o le HRPP. Wai le o se wha moe moe le le ngā wha moe moe. O le vaenga whaupwhai e tasi le anganga. Ia alofa ia Samoa uma. Ele ase si mei kuaku, pese si mei kalamai. A whai o le anganga voi le ina ia tau na apea ia kako ua e whako i lalo le HRPP. Ia si la e whawhela na whato i lalo. Ia ai o le ase le lei o Samoa e tula i mai ai pe a whapea o le anganga lea o le oe whato i lalo. O le anganga o le vaenga whaukwhai le SNDP. O tangata. Ia manuia tangata. A whai lai o mai le vaenga whaukwhai a mātou talanoa, mātou vaiatu, mai mātou te iloaina e legitimate lava le lātou talitununga. Ki loku e fōlinga mai a fo e whakalofa 5 vale e ngai kua 5 kamakau. Ia ona le aila lea. Lea ngai le fia nini whatasi atuai ni viri vai wa penga. Te tonua o lato nganga ina ia manuia tangata e pe ano fai atu. Ta alonga le nei fiti.
E au foi na fai tete ai le tulanga o vaenga va pena. Ia na o malama ia manino ma malama. Ina ia se tulanga e pea fo na ia e pea o le winga la vam talanga ia le la o betua. Ya. Ina o tu fatasi le SNDP male tuto tasi tu fatasi fai mai ia ai umange ia o la ku nganga manga o sui le ngol vaeng fai ile STUP. O le SNDP o lai ku ngai alo ia ka lo ai kongol parliament. Ia ko nga melanga ka kele ko fia wia ko nga walanga. Ia no ta ua Tuila'epa. Oi, fakalo fa mai pele lima fakalo fa. Ai fatalo vatu atu mai lima tau ngavali. Ia ngai ko lima ku kanga ka vaku fa fo mai le tuno. Manaya, fatai, vui, o saina o le paanga le lei le tatu atunu, le ngata o le malo, ia au to tele foi tangata o le tatu atunu ua o lato ioina le malo saina e fai mana paanga, tele lo na sao, tele lo na soani le atinae o Samoa. O le ase wa ai Samoa te minei tusa o le whaale tonu ma le wha mai o lo tula i mai tonu o le atunu o saina. Ia manatu o le la wa umana sauno ia te tai o le tunu la le vaenga. Fa tai fo il te tai o le tunu ona ua mau le tofa, mau le finangalo. Le ua mai alo na finangalo e a fo ie e pe o len sauno anga. Ia o ka ko me fo ie fai e fika ie skanga mai si e kungu. Ia ai o le kaua, o le taua o le saunga le muo tatu tangata. I fola na e taua io e sa o moni au. O saina ua o le paanga le leia Samoa ua ele I fako a kupunge ia Tuila'epa. Tupu ia tupu o le efi. Ia le paanga ma amatai. Ia ai sa iai le mo le ola tau fiofi. O le whainga paanga ai ola tau fiofi. A ai atua o le awala e ono a whaina ai le soi fua o tangata Samoa ini whengainga mani mali ngai whai. Ia ona ua lele. Ai bangana ia oina ua whaamua le ia le tupe. Ia ai whaamuli tangata. Ia a ola ina a whaina. Ele a whaina le tupe a whaina tangata. Ia ile ngang whaaloalo Tuila'epa. O le ase vui se mawhauwhaunga ta mai o whea ngai malautou wanga. Iwe, pe autou na ele toi lilo a ila lo ele nafu I male laina le atina e o le atunu. Io e ina e ona tangata lau le tele o mea le lei ua whaia e le malo. A o le alawa la e tau mawhai e le ngata o le SNDP, o le tautua, ia manisi o vanga whaupai, vanga whaupai. O le a se whainga o tilo I ai lau tau vanga, ia lau le tala noa ia isi vanga, se teimi fo I sa ili ia se awa noa le tio, ia ai mo lau tau lava whaape whea o nau tau ngalue ina, ia se whainga e sui ai le tele o mea le lei ua whaia. O tupu pea tina e le fo I ua tala noa ina, whaaronu watu o tala noa ina le au wala lau papa e luatu sa le longa I tau I muri whanua. Io e wheso o ta iai motu e lua, motu la aiti e lua manono ma apolima. O ni atina e te tele. E whape whea o nā ngā I lau tau vāenga whai e kaunta mea whapea. Tuila'epa. Ia, ua maua mai le. Ese le whaamali e vaai, ese le whaamali e loto. Ia, le, whaftai. E au kona tātou whae te leanga e sua malie a niu aati e whai mai eito I ina. E o le fesilia I le tunu, tātou te mana o mia se a wala lau papa e luatu I muli whanua I salawhai. O le tali e le ai.
O le whale melave o le mele tupu. Ua tātou, ua tele le manao. Ua sawa le manao. Ai, o lea manao. E le ai ni mea e whaatino ai. E tātou te whiua, tātou te mo'o ma tātou me ina ina pe ia tātou o Australia, ma New Zealand, ma Amerika, e ma mola a wala e a le o moli o a uma me uma. E le ma whai ona tupu le nā mea. Le ma whai ona tupu le nā mea. Pe a fua vui. Waia. E le anga o le mea le ua, pe au na ufai atu. Ua sawa le manao. Mali. Sawa le manao. O le nā manao, o le manao wha malie wa ai. Ai le maona ai. Le malia i le malia i pena ufai atu. O le kasi kesi ma le valu, pilionga al kako ai kalafu. Ia ua lua lava. O le no le wa lele. Ele au me uma lo tātou ai tālafu ai. A lewa tātou manao i le me sili atu a wā le upumoni a utiltilo, wia wha le mawhau i le tau o se ala lau papa e luatu i muri whanua i sa lolonga. We will be talking about 6 billion. Or even roughly, more than that. Roughly. Ele wa use inisinia. Ai tātou tala noa a wai fua la ta wa ai tunu o lo sata no fo ai ma ta no fo ai anga ia alau papa i lea mai lea i le itu ai ngā te tele lea. E tala noa i piliona. Tala noa i piliona. O le tātou te tala noa i le awalau papa e tutu wifona pou a ngā i le a fo i le vasa lao o le o se vaenga sili na whaingata. A le fisili. E mawhai ai e le nao na ta ofi pe au na luluina sa mo ni mafui e te tele. E o leo tinga tangata le mea. Moni. Tunga maule e lia le nao Samoa. Ala e mana i al tato ngoi waa. E ngā le kasi ale kula mangai mingu ke le rua ko le waa e abakuela u ka avale. Ale ai e telefia vela u ta vale peo. Ola u whainga le vai. E no kala u ta vale mun whanua ua se vai wha ngata vale lo ai. Ei se vai u te pea lua iai. Uma, te tu lato ta vale sa upolu. Nei se whainga ta. Nei se to tunga. Nei se a whaina. Ai pea na u whai atu. Ke talo whai. Mo te le vave le manao. Ai. Ato fua iai. I fua te tongi ai. Ele tongi ele SNTP pe. Te tongi ele HRPP pe. Tongi ele tautua po le Samoa First. E to tongi e tangata Samoa. Ia ilagang whaalolo. Ai tali la Samoa mena. Mane. Pe e whaingo fie o lea ualongo maua lea tunu i le plan ma me whapena. A fua lai le tamai au ala lau papa ho le tua o vaisingano. O fia nei tausanga o whaisi tamai au ala na. Fia se tupe o alu le na awala. Male mea umi a tuiti fia maila le mamau. Ia pe o tasi na mea yang. Ono i elta fesili i whamolmole vui. Bi tawa to lima vui. Mata a pale mai le SNTP i le palota o loma nei. Mata e mawhai o na toe whaafoi i tu malo palota. Pei o na saua i taimi utua nai. A wā o lea ua fesili le isi sui o sawa i. E mawhai o na toe sui pe a pale mai le vaenga wha upwhai malu wha alolawa. Ia pe o le fesili na vui mai se tasi fo i o. Tatou si mafutele nei tu la fiafi pe mwhai o na mai se whaalinga ma wha aloalo. Ai tele tali mea vui wha mole. Va a fereti. Ai le fia whaalongo mai i tātou na tu elon me te alu te whaalongo. Wale au toe au mai au manatu whaavalvalea i lungo o tātou porkalami. Whamele whaaloalo. Ia, lau whianga vui. Malo whaftai atu le whafisile vitawa. O le tali o le fisili a vitawa.
Yeah. E pule Samoa. E le pule le vaenga whaupufai. A fai ai pale atu le vaenga whaupufai ai langona lava le leo lea. O lona winga e te taulau na o i le tunu. E o i le palota le tunu e ta umai e Samoa. Pe o lo latou fina ngalo lea. Pe o lo latou fina ngalo lea. Ina ia toe whaafoina i le tūlanga e pe ona iai. E pule la Samoa le pule le SNDP ai ao na whaia le SNDP le mea e fina ngalo iai Samoa. E o tali pupu atu le tusai o le whaafisili vitawa ai whaamalo whaatai tusai o le whaafisili. Tau a tele. Ma nei e fasili lau fionga ti akono e whaatupu manatu fo i mwhaifu e so swani le manifesto io e inisi o vaenga mo mtaupu whaatala noina. Ia, ma nei a le avanoa vui ua le avanoa whaaulo i whaatalo whatu inisi o le atunu ma futa mai fo i le whetalainga i a namla ulu alpetaini mulia teo i a su wali langi la whaele e peo na whaiatu Samoa a iai sau fasili. O le taimile nei, e te fesili mai ai e tusa o le tatou ma le avanoa i a whaauro. Ia e tusa masui o le SNDP o lo iai i le taimi nei. E iai se taimi vui lata mai e toe whai ai nisi por kalame i a pei o na whaailoa i tonu lumo le maketi sa longa i tumua. O iai se taimi lata mai e whai ai ni whaalau i loa i lata mai i tumua. Ia, o le uta tia tu lava vaenga na i komiti sa la fai. A pe foi le komiti a upolu, a tu mua. O vaenga malama ua tu ina tu iai le ai a tau ma le pule ia ila tau e whaatino ai ia vaenga mai pe ona e whaafisilingia. O mātou ia ona o lea ua ese le mātou ngā luenga o mātou wanga iai. Le lava mātou wanga i mātou ia i whiloa i. Ma le tunu. Inu o mafio anga. Ia ai whapea fo i le mamalu lau tele o lo tātou o tunu. Ia a o vaenga whapea. Ia e tuina tu lava i komiti o polu ma le komiti sa vai a o vaenga ia e pe ona e fesilingia. Ia o nisi fo i o vaenga o lau o whaalongo atu i komiti nei. Ia o lea o lea anga iai na ia whaiepea. Ia e te tala fo i lea wanoa ala tō mo mi ia lava ia i mātou. Ia whaalau i loa ma vaenga uma. Ia e pule lama la tō. Mātou te fia lava e au auna matau tuai. Ia iso se vaenga pe a whepea mo mi ai mātou. Ia e tu sa o ia vaenga i le ngang whaaloalo a Tuila'epa. Tai, so wanga ia tua i vaenga mua lava lena e whaalau loa mai le vaenga pei o le vaenga au tū lava na le manifesto lea o le anga i tātou lea i tau sangfou. I le vaenga o ele ia po le tūlafono lea o le LTRA. O tele no whaalongo longo le por kalame fo i lea le taitai o le malo. I whapeaia na whamtalanga i le o toi iai se ele o toi iai se avanoa o le mtaupu lea. Ua tea ua uma. Te i toi whamanino te isi mai a pea o lea ua anga i mai le taitai o le malo ele o toi au ngā ia le tūlafono lea o le lava ua pasi se i whalau loa mai whamalmo le mo sila fia lea tunu. Em fan te whamanino mai le vaenga le Tuila'epa. I o le vaenga mo mua i o le manifesto o tātou le iai o le vaenga tau ele ma tūlafono fo i lea o lo tau mwhai a vesea le LTRA. Lea peo na whai atu tele na uwhalongo longo le por kalame le taitai o le malo le tūla ma le palemia. O le manatu ia le sunga le taitai ua le o uma o na ua le o toi iai se vaenga ua tea e se atu le tūlafono lea
o tu sei fa manino vaenga le po iai pea ia le whenga iai ma le a foi. Ma le whamasinonga lea po o le mea ua ngalo matu le vaenga lea. Na lo of day Tuila'epa o le vaenga na ia o le lava o te manatu pe ia le fo to tolo e ia te se mai te ilo iai ne o se a o le lava iai le whamasinonga. O lo iai lava. Ai yo si le fia fo i Tuila'epa e le mawhai ona se ti ai tātou i saunoa ngā le li pāle mia e whapea mai ua uma e sawa ia. Ua uma ona whata oto le tūlafono ma ua avea ma tūlafono. Ai e peila ona o fai iatua uia mai ia o la upu male na fai utele ia ru ese mai mani ma au se talia e fa afetai ile feeling nga ma le tau mafai a le fa le lave a o ina fa matala le fa mesinonga ia vaenga e fai ai se fai unga i le wha masinonga lea, e wha matala lava le tūlafono ua pasia. Pe o tau mau mai, e wha matala lava le tūlafono ua pasia. Ai, e pea ona pai atu, e le ai se tūlafono e mau pea lava, pe a fai, e suia se fai ngā malo, ia ona avea voi leo lātou ma fai ngā malo, o lātou la, e mawhai ona o lātou toe usuia le mata upule nei to tonu o le palemene. Ia, ma toe whaatala noi nai, ma toe whai ai se pālota, e ave e se ai le tūlafono lea. Ona winga la, le tūlafono ua avea ma tūlafono, LTRA ua avea ma tūlafono, o te tonu fo la, e fiu la ale, e whamasinonga e lue, e le mawhai. Le au tātou wa iei pe o le whamasinonga o le fiu anga o le whanga, ia ma le Return to Paradise e umanea e toe malo lava le te malo o le Return to Paradise ona o lea ngai whainga tā o la lava ufa matala le tūlafono o la lava la le whainga o whai ai o la e whai according to the law the law that has been passed ona paule me mawhai ma le awala e mawhai ai ona whaalea o ngā ina se tūlafono pe asuia se whai ngā malo ai i oen whai ngā malo le ila na manifesto e lātou te ave e sea le tūlafono le lona winga na watua i te tonu e iai le discretion a lātou e lātou te tui nā tuai le mata upule nei ma te e na ai lo mo le pāle mene ma whai alo i le pālo tal pāle mene ia defeat lo ma le afoi ma le tūlafono lea ave e sea loa ia ile nga falo ai asa no ale li palmi la sta ala sa no ngal palmi ia ala fono la uta oto al fa velave ele fa fe ina ai le fi nau pe a fa pe ta tu tio i se fa nga malo fo nga falo ia pe u tau o talo ta ma fo tu ia nga i tu ai mata upuna ai o le mea moni a bui pe o lea ua fa ia ma fa ngalo tu le mea fa im fa ngalo tu le mea o le ana tūlanga o iai le vaenga o le lua vai tolu o le pālota i no tūlafono whapea. O le lava ua ngalo mātu pe i le, o le asau sila iai o tūri mata i pea po o tūri mata ngau o le tō vaenga le lua vai tolu whea ngai ma le tūlafono lea. Pei, o tūlafono whape nei pāsia i tono le palmene le whai e se lua vai tolu. Lei o le atunu, o le lua vai tolu le atunu. E whai i le majority, yoi. E tātou te tala noalo i le lua vai tolu a Tuila'epa o lona winga e ao la o na whaia awala e lua o le awala mua e ao na fo'i i le tunu ina ia au maisfina ngalo le tunu e ala i se referendum a whapea la e maua i le lua vai tolu e pāsia i le lua vai tolu o le tunu ia le tu inatu o se fisili ina ia e winga i se vaenga whapea ia ona ama whailola lea ona au mai tono le palemene ia ma whapea foi ona soala pule ai ma palota i nai loa e need foi la le lua vai tolu o le palemene ioe e peo le winga na fisili ai tulafono ala tou ia e tulafono whapea pea na vai atu a whaia o le tulafono ele io i le tunu lona winga e whaia ai tono o le palemene palota le palemene e need le majority ioe ia le ngang whaalol o lona winga la ua ave sea lava le palota ia po le plebiscite i le ngangana peritani i totono o le tatu o tunu ia po le referendum i le ngangana i le nei vaenga lalangi
Runa winga la ule fai alava se vaenga whapena. Mole LTRA lea. Ele ai se mea ua ave esea o loo mau lava i totonu o le tātou whaavae Tuila'epa. Ia manino mai lava tātou. O lai totonu o le whaavae. O le lotea o ele whaaleanga nuu. E ao o na fo'i i le atunuu. E whai ei se pālota le atunuu. Referendum lea. Ioi. A whaapea e maua e tūlai mai ai ioina le atunuu i lona lua vai tolu. O na avela le i totonu o le pāle mene. Ia o fo ila ona pasieina ele palemene I se tua vai tonu ale maua lo vai tonu le palemene pasieina ele au nga melelina o le fale vela le mele tupu le LTRA ele iai se referendum nga paia ia o le na tonua mena len tultuli atu fasili yo pe no fa faia e pe se I o faia e pe se I o se mata upu tau le palemene Ia, o mea lana e tatau ona manino le whaafongafonga le atunu, langa e te lea I rātou e leo manino ai mea ia. O le lava ua te ua tūla I mai le LTRA e le avea I le atunu. O le sao lea. Lena. Ia, paftai. Lena, lea tau talangia ma ina e le Asia Development Bank. Ia le vaenga lea. E na le tasi le pasene ina ua o mai le latu suenga. Maua ne e na le tasi le pasene o Samoa e la te malama I le mataupu le nei. Alana avele li poti e la tau. Wa umana I oe iai le lua vai tonu o le atunu. Manai. So, o I tātou te ilo ai ia I la tau o lo langologo ina foi ma fai mai o le fai ngā malo le ama. Tātou te ilo ai se fai ngā malo e le fo I le tala, o se fai ngā malo lea mio tonu. Fai mea pio pio. Ui, o tātala noa ni wo o tātala noa I meo whamasinonga. Ia e langa e fai mai le fai ngā malo la tau o la tau lai sao. Ia wala ta alo e lunga langa o la tau lai ti e lunga le pao. Ia, mana ia. O leo o tai lunga o vaenga tau whamasinonga, bui, o lea sau o lea no o wharonga tui lau whionga I se taimi fo I tātala noa ai, e maua se lua fiso ta inga, io e malea whionga I ale malu, le sa o lo o tūla I mai I le whamasino sili al tātou atunu. O lea ua whalongolongo atu mata mau atu. O lea ua fōringa mai po ua hand in air se whamavaenga le malu. Loia sili. Ioe. O lea se wa ai le atunu ia ai me se fo ila ua fionga ua te lea mautala whea veai. Ioe, I lea vaenga. A o taha iai le vaenga I o whamasinonga. Se I mai se whamtaranga. Ia, malo whaatai, ia o tūlanga lava le nā lewa iai, o le masina amatanga o le masina nei, na mawhiloa iai ma le loia sili I lona ofisa. Ma talanoa, ma talie fo'i, ma e siringia fo'i, isi o wahenga, ia sa lilo ai manatu, o le a fo'i, tali le leia fo'i lau sa vali. Le masa vali masetasi o faletua ele lo yasili matu talanoa ma mai holo de fina ngalo ya io e mai fo ila la tati atul mata upule la ole a sisila ya anyway ya le ufa ma vai le mai al ta upua ya ole la ufa te ia uma tanga te fa ma vai nga a ole na sa non te te ole tunu ol masina fo e mai le term ole li o isili ya la vai au mai ele a fo ele palemia la to ole tunu o ya lona fina ngalo I vaenga e ala ona fa ma vai ia le loia sili ma o talia fo ila ia malana kapeneta ya ai
o le tala e masani i tātou e asa le whaiwa e asa le masapa. Moni, ia. Wae tātou le mai loa iai se vangana. Ia malo whaatai, whaatalo nisi umwhai ona whailo mai o lo whaatalo whatu le sunga ia Francis Jose ia lau whionga vui. Ia, whaatalo whatu i lau sunga te oloa le SSIG Global, Nielsen Peterson, manufui, malo whaatai ia le whailo mai, Folisi Waovi Myers, Posa Skelton, ia malo whaatalo whatu le nisi fui o lefto a maua mai ia le tatu por kalame o le nei a fiafi. Ia, sauno ia vui. O lea nisi vaenga o ta pena i aile vaenga wha upwhai mo le wha le leia atili i temine. Ia, io e Samoa le atu ia wha maruru atu lava ele o le lei lava le io e le wheso ta inga ia ona ele o le lei le tau o le tatu o whiangai ma le tatu o tunu teminei ia e mau mai pere to vai o le lava e whai mau mai lava noa o le whiangai le prestene. Bui o mau mai se wheso ta inga o langona mai? Hello? Ia, si vai tatu foi se pese. Ia o na toe atonu e umatu le pese lea ua toe mau se whelo inga mana whionga ia vui. Ia ma whaua wina tuai le tatu por kalame o le ua vai atu le wati. Ia ua toe titi fo ilata i le teimi. Ia e wha umanai le tatu por kalame. Ai usimen whafonga. Ia. Mona mai. Ia le ngona. Ia, le o toe mau mai le wheso ta inga ma le whionga ia vui. Ia, o whaisi leanga o le tau ia te utori ia. Ei. Ia. O toe savili mai vo te malo losi mai savili. Masalo pe o le vaenga lea e fa malu lua tu ia aso foi malu wenga fa panga ta. Oia o le lava e. Ia vea fa la leanga ma le ni ngao o nei se o le. Tasia e foi le whionga vui o le lava e. Le amangalo se. Ale tonu ia e pe ana matu fai atu le wa mata na to e tau la langa mai ia savili Oia, aua le atu matai whingalo i le vang. Le lava e nofo manino le tatu atunu i mea nei o wheso ta inga. Ia i lava teimi e whenumia i ai o penga ta whailangi. Ia ma pea ungaru le ea. Ia ma le mawai se tatu wheso ta inga le lei. O lau sin mun muli le na batu vui po lea o ieini ta penanga fau. Io e al tatu vanga whai ia a o lumana i lea e le o toe fiani nei masina pe toe tausanga atoa o na whaatau ina lo leo le whamoe moe le tausanga fau.
O iai ni tāpenanga fou yo a whai ele te musu e whaalawilo mai, ia e ua le whaporeina le whinangalo, ia a whai o iai ni tāpenanga fou tasi pelua, ia pio le mele e au mōre sila fia le atunu. Malo fa tai Tuila'epa ia sa uta ua mua le tulanga i peo na iai le tatalo mai a salafai. E mai se fo yo tu mua nei ia ole tatalo ai fa fito i tonu anga i se tasi o tamali o le tunu. Ia sa o mai lo fo lo la tu finangalo le sa nga se a fo i le vaenga le SSIG. Ia i le taufa i le momoli na tu o le mau lo balea winga i le LTRA. Betai ya o lato finangalo ya pe mata ye se mato fesota inga ma bavala lata ma fiu mata ese ona e lae tanto no i lato o se tamali ile ai e tala feunga ma fetau i ona ia patino ina le fa mala maina le la o ta pena nei ai pe la ona ele mato felo inga le fai nei le spray ma filo ia ma nisi o sui tau va o le vai fa fai ia mamatou le a foi le leadership team patasi ai mafiu mata ese o le ata pena ai ia semina o me ia lo mo mia mai e sala fai ma tu mo ne ai mo o mai la i le swafa o fiu mata ese ia e pe ana uta ua e mulinga o na au mai lo la tu fina ngalo a tau sanga te nei na matou fai ai le mali lienga le ma fiu mata ese ina ia au mailo na tau au e au maila na lango e ala i ona tu mai mo na nga ba ia ina ia matua fa manino fa mala mala mai nai ia le vaenga le nei yo ele fa le ona ole wa fe suya i fo ele malo tu la fono mai le taimi e au foi la na manino ia ina yo tatu tangata ona ole masino wale fu to atu le ia le MNRE la to manisio fa mal manga fai mai ole o umana tu sui le tu la fono fa pem sa fe sui ingo vai ya pela o nisi la o ta penanga o lo ye nei ya ole fa nga solonga la le o a fo yo semina inu u mafio anga ya ai mai se fo ya o se vai nga ta wala fo ya masalo le mfai na utala no atu i lunga o le sota inga ai te tala no atua i tua ia i lausunga Tuila'epa ia musu ia fo ia lausunga si pe no vai atu Silvia foi e ma ale amata upu nei e fa te fo ia se ta ofi ia ine ia vea ma awala e a fo e liki atua i tua ia pe ma ape ai tua ia fa moenga o le vai fa upu fai ia na ma te alea ma iaini tulanga o a fo iole e au mai fo iaini la ngona ole malo la tou ia o ta penanga lana pe ona iai ia ole tulanga pe ona iai ia le ua o umona matou a filo ai fo i ma le aingo a mau le ua mau ai le ofisa o tatu vai fa fai Malo. I lato no fuanga. Ia isi le fifo yo le ainga le ia le anga o tino tukua. I le lato tino tunganga. Ia ele ola ile awala le na a ole fafetai ia ona ole mau ai ole no fuanga le lei. Ola vela le ma ofisa tu tonu ol vang fa. Fai le fo ye le nganga o matu tal sngai fo komite sala fai. Ina ia lo fangia. Ia ina ia sa ili fo ise ofisa mo sala fai la to ia ina ia fai ona tau ia mamalu le tunu ia ile ofisa ma tala no ai ma fa manino ma fa mala mai nisi o vaenga ia e ona manino ia ile tulanga pe ona iai o le nganga mawalunga o ia nei e fa au pea ia la mato savali ia e pe fo ona boli moliatu i no uma fio anga te tas ia pape fo o manino mala mai ai ma fa mala mai na ai o le vai aso nei fo i sa ma wai ma tu filo inga ma le komisina o fai nga palota ia ma tu ina tu ai ia o ma tu langona ma vai inga fo i tu sai o nisi o vaenga o tu la fono e mai se lava o vaenga nei e pe ona ai
le endorsement le pe ona o mai ele tulafono e au lava ona so se sui e tau vai lalo se vai nga fa ku fai e au ona iai le endorsement na le parti ma le parti ile sui tau va ile mfai ona alu sui tau va ta waia ile tu malo o ia run ni lalo le e au noa ma le endorsement tu ita e sa ma tu siringia fo ila le tulanga pe ona iai tangata le alu tu tasi me le o se li lo te le au te me sa no fo te ta yo le tulu au tu tasi umana le HRPP lo matu te tununga o iai e pe ona faali atu ile li ia komsina o fai nga palo ta ele se meta o se tu tasi se HRPP o se tu tasi le SNDP o le tautua o le tu tasi le vai o le tu tasi na palo ta fo iai tangata manu malo ai ona o le tele tununga o tangata fa fitai o lai alu tu tasi ele o le alu tu tasi la ai umai fonga wa alu ile SNDP ai le endorsing ile SNDP o soli ile vaenga le tu la fon ia wa talia ina le leifo i le komisina o whainga pālota ia mau mai fo ila na wha malo ma le whaaptai ia ona mai tauina ia o le vaenga whaapu whaiale nei o so se teimia mātou te tuki na alo na ofisa ia ma whesiringia ina ia manino ma malamalama uma vaenga ia o le tāua fo i lea e pea o nei e saunoa o le tiute leo ia malana matanga aluenga ai a whaiala e le whesiri aku ia tangata ma vaenga whaapu whai ia le whafolana ilo e latu me vaenga ia ona fa malamalama ia ai pitai ia e pe ia o le SNDP lava lea o lo tu ia tua lo na ofisa ia ai le fa pe fo i matu te atu e ave fo lea mole le venga o se matu matau pe ave fa teme ia o e umama to matau pu au mai fo iso na fina ngalo ai le tau iso matu tau fi e matu te fina wa mali ia e pe ia upo masanei le tulu ia te tele apese ia e matua ile o ia menino malamala mai fo i fa malamala mai no ia vaenga ma o matu te tonu fo ila ia lo no winga e sol tu la fono le bol tu totas na lo tu totas ai o mai fonga walu fa pi ile si vaenga fa fai ia onai vaenga ia e pe ona e fa fisiringia Tuila'epa ia ma le anono ila vo vaenga o lo va pe ona matu te pena ia ia wale alo atu finga palota pa te fo ile tu no ta puai pe o etapa i mo le SNDP po etapa i mo le HRPP po etapa i mo le tautua po le Samoa First a le silio na taua po le nai te moli talo sanga i le tua e fasino mai la le tua ia te oe ia le vaenga e te tau mo oe ia pe afa pe e mai ala lau talo sanga moli le tua mana ia ia nei foi meu porkiki ia ako kilo ai le porkiki le akua wale ko ya mga awai sui se be ele kausa we fainga por kikis kanga ole malele a ole tua ya sui me uma ya ai o tangata la tu ya ya fo i pe wo fa nga tele fo i ele au ta yo o fainga malo le upu le tua malo na fina ngalo e fa se e nai le fa fo nga le tu ya ai ole o so wata le tonunga vai o ia ile ai o porkiki toe o tangata o ie palo ta ni tai ai le va pe filifili ele akua o fina ngalo le tua ia mi tonu tai ma ia fai ala mi tonu ai a fai ai e wa ku kai la ko o filifili ka ngaka e ese o la to winga ia ele ai fa masino la le tua le melna ai le fa masino ta to e o se talatu lea Tuila'epa mo le tuele nga ngal fa malo ma le fa tai no lo matu avanoa Anaya. Fa tai fo i tapo i ngalo tatu tunu fa tai lo fisa fa sa lau no lo matu avanoa ya Samoa lo fa fonga mai a fa ola sa fa fonga le tau ya so matu vai fo ya o le nga ya o nei po i le ala se vai ngao te malo fa sa le anga voi to tasi al fesili le fa mole to tasi al fesili le fa mole ya sa no ya mo wala neto to nei ta minute to fa manino mai ale pule fu le tasia tato le u fa pe u abesia e o le anu numi ai le channel o matu ni America fa mole to fa malama lava po le tu langa o le pule tasina po ye pe pule ono tatu se vo ipo le ale sa o le mele ya ele ai ole ona ole o tulanga fo ye pe ona ia le a fo ia le finangalo o le malo ma le tulanga e fenga palota vai fe fo si le fiel tatu tunu le vai ngole tunu sa vai lava le tulanga pe ona ia
vaenga whaale tunu. Mali. Ia, e vai la iai, a whapea la e vai, ole vai ngō pule, ia na vai lea voi lele a whapea o vai singano, ia e vai a vai singano numele tasi, vai singano numele lua. A whapea la wafo iwa tō tele lava, ia na whapea lea vai singano numele tolu. Ia, e peila ona iai a sale aula i silfia po ila, o le winga la leo le tala ua le ai le isi pule. Ia e moni mpa maoni, ia. Wa sa masani katou e ono apule o sala fai e mai ia ma vai ngala o pule foi lele pe afa pe to tele ale tu malo ia na vai le ia nga ngai fo maunga nu makasi le lua pe poru afa pe na o le mea o ia nei Tuila'epa ma fa funga mai ele tunu wa o sale aula o le isi pule au kua le o sala fai Ioi. O le la wale ingei se pule sale aula. Okay. O le ua vavae ia ave sale aula fa palota fa tasi mai fo ima masama ulu. Sama ulu. Tau mau mai. Sama ulu. Ai ua au mai ia fo ia le au vaa. Ia ua au mai ave whapaloka whakasi Malaysia. Ai ua au mai ia salamumu. Ave whapaloka i sa whaka. Ko la ua ave nei ma fo ima manu o le tu malo whapalota o sa whata. Ia, o lona winga la. A kaku kalangolo la i pule. O lona winga. Ua nga o sa foku la fai. O ai fo o fingao. O asau. O ai fo Palauli o palauli. Ia masaku pai kia? Ua lima. O koe lima la? Ea. Sorry. Ia ole tau whapulanga lea. E mo i lava la e fai pe mai pal mi se le o suia ia o ai ke mi fai fa le anga u fa Samoa la ko mi o fisini la tu mai aola ina fonoa le tu malo e a fiai ia sale aula ma sama la ulu o fengo ngofo ai fa fen fai sorry e wa si sila la ia di tulanga pe nei ia ole pe volar me o ia nei ia fo sa tu melu filufia ole wa ave sa tu melu filufi tu fatasi ma ai ngal tai ole fisili o sa ku melu filufi ai ngal kai pe o sa ku melu filufi ma oki wa tele suina ia o mela na ia spesilia ia ne to ina ia male o matua ia ai mai se fo o alo ma fa na o tatu o tunu ia pelea o le ala va sau fa longo o la so lang ona pe a fai o le Samoa o liuli e te telitonu i pa ia o le tunu i tama ma ainga o ainga ma tama e usonga ia tu mua ma pule pule ono i sa la fai ma tu mua e tolu i tu mua ia e mai se ole ba au fonu tima ia ina la tatu te langonai o le sili ona le anga i le melea ona o le nofo o le afo i o le whainga malo whapapalangi ma ona vai tūlanga ma malu o le tunu ia le lau tue tau ala i lau tala le na avatu le amatanga o le pule ma le saolotonga o Samoa le ala a koe malepi koe whaoa ia i le ngang whaalolo ia whaftaitele i lau fionga vui whaftaitele mo le finangalo pa ua whafonga le atunu ia e tu sa o le talanoanga fo i le nei i tura fiafi te ton fo i le titi ale taimi na whilo iai ia a ua tele di mea ua mawhai o na whasoa atu ia a ua lawale no fosila fia o le atunu i o na vaenga uma ia e mori atu le ngang whaftai o na o le tātaimi vui o lea ua toe luas fulu mar fitu minute ia e
te tau wha mai ai, purkan mini meani ua motu wha fuose I mai ta ia u Samoa, le lava o le a maua, le a vanoa, ia ma le sui o le SNTP, whaifo ia maua te a vanoa manisi o isi vanga wha upwhai, ia au la sorua lava le ua tofa, ia mo le whionga ia vui, ia ma le vanga wha upwhai le SNTP, ia tatu te pio no whai atu, e le o atoa ia te au fesili. Tele ni fesili o lo nofo mautou, e le ia le whaasua mai au maua vanoa wha penei. Ia mai lefto atatu malama le tūlanga o iai le pule ono, tatu toa tele le au sawa I nofo mai ma le pōngi sa o le toi ono, ua pule lima le mea o le toi pule ono. Ia le ia le tatu fesili manino ai. Ia vui, Pia le nei vanoa, whaftai tele, mai ai se toe upu foi a sautala munimuli, ma se upu wha malosi le atu nuu, ia toe wa ai ma le totoa, I le ngata I ona ele, I ona lau whanua, o na tangata, o na atu whalenga, o mea sa tatau, o na tuua, pe ona I ele whalefono e whai mamataanga, o le lalolangi tutonu, o urawa ele peita iane, ia o le alava ua tau mawhai e suia mea uma, ia, mai a sau forasanga munmuli bui, ia, mata whatofa ai, I le nei fiafi. Malo va te ia Tuila'epa, ia ua vela valo fonga fai ma fonga tamu moli wala tu unanga mai se fa fonga anga tatu. No, pa wa lea, ia no fa ia tu Samoa e lo fa fonga mai. Ia, ele ngata ile yema, mai le motu sa, ia mai le motu saleia, ia e fa pefo ila tau mai tu wa masala fai, ia e fa pefo I manono ma apolima. Ia o lo fa peo na fa fonga nei pol kalama. A fai o le asa u tau whaafonga le tau e pa o papa se leo au nei. Ia, ona ua paua o le mea alofa le tua ua tu ina mai ilo vai. A o le nganga mawalunga, e whaaso atu, ona o nei awa noa le au maua. Ia a o le whaasoa, ia e whaamasino le tua. Whaamasino le tua. A fai e talapelo sa mātou tala, pa upe ilunga o mātou tumua I pe a whai se sa mātou whamtalanga. Ia, ai pe ia ona mātou whai atu, o le anganga le e whapea o le sa ilinga o malo o se taua. Le ai o le sa ilinga o malo, ia ona o le pulu nau ina ia whai se tautua ino tātou. No. Ia whai la o le asa o tau whaafonga mai, wa so polangi so mātou leo. Ia, o I mai lava ia te au nei, so u vai, ma so whale tonu, ia, lo fangia e le tua le soifua o le tātou tunu. Ia te oe le motu sa, ai mai se foi o le motu salaia. Ia whapea foi ia lo tātou motu nei, ia poru musawai ma manono ma polima. Ia po le motu I sifo nei. Ia angale leile tua I lo tu soifua tautua. Ia tunu o lo uto lalam pampa au ai. Ia le angale leile le tua. Le au whainga alwenga tatofi le tua. Ia mana pea lau tau tatalo. Mana lau tau tatalo, mana fo I le upu fola. Wale fina ngalo le tua. E whapea ona, au maia pea le tua. Ma tō pea manuia mo tātou. No. Ia whatai lama se mātou whamtalanga. Pea a whai o le nai whaafunga mai si o uso whaifi au. Sunga I Reverend Eli Seia tangi lima. Me se fo I o le whalitua. Ia, o le Masinamua o le lourua wha moe. O le lava o tau mawhai lava. Ia I le komisina fo I pe matai mau ai se awanoa. Ia ia malanga atuai e awai lourua wha moe. Wale o singa whengainga. Ona o le ekalesia, ma le finangalo o le arotu, ma le ekalesia. Ia olua te talo fo'i ina ia. A whai lava o le ale tali mai e le mawhai, ma e le lava teimi e toe malanga e se atuai. Ia tō wha malie, mautanga malie, ma ulua finangalo maali lie. Ai o le awha pia fo'i ona te talo atu mo lo ulua aso, ma lo ulua wha moe. A whai fo'i e tali mai e talia, ia e te lua sila mai lava, ia ua ou malanga atu. Ia whatasi ma le tinao le ainga, nisi fo'i o tua whawhine ma ainga. Ia e awai ma moli mawina lo lua wha moe.
ia o ainga fo'i o ma pa'anga o whaafonga mai ia o te moli atu le nganga whaamalo ma le whaatai ia i lau tū tāpua inga o le upumonia e le ai e le o ia te au ni manuia e le o ia papali ni manuia e le o ia malasi ni manuia e le o i le SNDP ni manuia na o le atua e tumbu i manuia a tātou whaia atu sa ma le fina ngalo le atua e au manuia ia o le tātou manuia uma i lava lea ia o le mātou tala le nei teimi Tuila'epa mo le tuai le nganga whaamalo ma le whaatai fo i le insinia ia ono le tau whaafoina o le tūlanga o le tātou sotainga ia lo whamai le atua steimi o mua tātou tue whailoai lau tau au na masani mui senga whalawa Masinamua mai Samoa pasoi foia te tele ui tu sao le afionga pa u ia manatu le atatu mai ia fa pea e tatu por kalame fai pea ia solua te tasi tatu toi feiloai i le solua o le vai sofou i le pule alofa ma le anga le lei o le tatu ia morte minei ia soifoia i lau afionga vui toi feiloai i le vai sofou pa soifoia ia e te tonu samo le ua fa umi lava o le fusi umi fto atu e maua leo se avanoa ia ma le fionga ia vui ia le lava le longo puyali o le tātou atunuu i tūlanga o lo iai lo tātou atunuu ma o na vaenga wha upufai ia o le ngaruenga lava ia le leitio o le longo puyali wha ailoa vaenga uma ia o na whaile iai o le wha amsinonga le tangata lava ia malana a fai fo i te fina ngalo e te malanga i Samoa i se te mila tamai nei ia a whapea e te anga i le SNDP ia e le alu longo o le fionga ia vui mai lato ia e anga i Samoa ia tasil na o le fesili ua misi o le batu o le lava e mai nisi e whape mwhaina e pālokta e mwhai ona e le stala tu online le fo i whamanino mai Samoa e le mawhai ia ai ti tatu tu tala no i si temi o mua e mo temi nei Samoa whaftai tele ia mo lau whafonga anga wa tatu fo i se pese o le ua toe luas minute i e toe o le tautua ia ono tatu tau mawai fo i le mwhato whai le nei po usi mai whafonga ia e wawai tatu i se pese mo le whanofo fiina o le nei tūla fiafi. Whasu matas minute te ele tūla e valu, to e se fulma le iwa minute e tari tu i iwa, ia matatu maroro ai.
sia ai lo uingo Mai mai so paalinga Masa fili-filinga Pemoni e alaba ita Pete talanoa Pete leiloa Mana tole tawalana Apa ela bi Oh, você piso possili Você massi che mai fiti Oh, si na sapa sui Oh, li tomato maliti Afai lava uatonu ilo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Atua, e tele ai le ti Apollo, te fai sau pepe, ole pepe, ole po. Sau ia la ia malolo ta tele, via mai ata chape, se yo pese atu ile ea, se yo pese atu ile ea. Ia, o le siufonga mātango fia nā o le li o tāwita so o na lole, ia pei o le lead singer, ia po le li pese au tūle nā, a le pese al whaili, a le RSA, ia a o soifua fo i pei te iane, ia ua sola talawoa i le fo i au auna, ia ai tu ua o nā o ngā, ia o e tātou te whalea o ngā, ia me se fo i la tau e fia i lea maenga o le pese, ia e whain whalea onga ia te utou le soifua au auna fo i o lea uso i o whai langi le fo launga tala vou lava. Ia e matango fielo na si ufonga i le whaafonga iai le sunga i le li i a tāwita so na lole, ia le nā ma le RSA whai uatu iai le tātou porkala me whasuma 50 minute e te ai le tūlai valu tu e suma 3 minute ia tu toe o le tātou porkala me ia ua le ngā whatia i o e tātou porkala masani e whasa le vale e tau nuu. Sa o tu inatu upu e lua i o le tūla fono, ma le upu polonga, me o mai ei upu nā e lua. Au te whiwhia la tue whaonga, o te toe o le vaenga sa ua mata i porkala me nei, sa o tala noa i le upu o le atua, na tala lo i aile tātou porkala me, na uwhaonga i na i le tusi pe teru mua, rona mta upu e lua, whai upu e suma tolu, whaawau i le mta upu e tolu, whangata mai upu e fitu. Te whiwhia la tue e amatai o te tue whaai uai. Na o whaangaina le upu o tusi le tusi whaitau aso, o tūla fono le ele, o tūla fono le whanua, ia po le the law of the land, ia ma le tūla fono le atua. Ale mana ia la ia tau, o le pero menana u a mata tua e upuna nā tūla fono, o whea sa o le upuna. I le sailinga lava tatou ala leo, o le tū, e sau le upu tūla, ma le upu fono, o le tūla e whaasino i le tangata, o le fono e whaasino i le mata upu tala noina. O le tūla la, e sau ai le upu tūla fale, o le tangata tautala, ia po le matai whetalai, e whengai ma upu whai o le whapupu o le tula, o le tula fale. Ma le fono, o le ngā ruenga la mea ne o tula fale, o la tau e whengai ma upu i a inga o whioanga. E muli lava au mai ia sia fionga i tapa au ma ainga, e tamali i o so se nuu lava, ia po lau whenga ruenga,
a o le taunu ua tu le nao tala lelei pei o i lātou i e dominate tama ia i whono tanga o nuu i o tonu ainga mawhianga tama ia ta ua tula o lātou fo i la e tele i na whaia upu whaavai i o e mamea te pena i to tonu o whianga e pui pui ai ia nuu ma ainga i to tonu o nofo a fale o fua iala i tonu le nofo a fua iala i tonu ainga i tonu pito nuu ma so se fio angala o tama i e pi o la tou ia a o fo i la i na uma o na whaata oto upu e pui pui ai le nofo le leo nuu ma ainga nuu ma fio anga ai a solia fo i la e se tangata o lea lava nuu po lea lava a fio anga o tama fo i la ia e whiangai, e pei o i la tau ia pini wha o sala i e tutonu. La tau e o whongaina, o la tau e ta uatu i lea ainga ua utu sala, o mea lea o whaapea, ua e sala, o wha o sala tamaia. E whiangai ma e tongi sala, o tamalai e ta o tula fale, o la tau whela i e whaavai o nu, e a fua i nā le upu lea Samoa o le tula fono, o le tula fono, ma le upu le na utala noa tuai o le polonga. Mera na tā ua ai upu o le polonga e sau le upu polo inga. Sau i nā le upu polonga. Pe ua whiwhi e langa a matai le tusi le a Peteru. O le mea lana o mai Peteru. Whai mai le au na tam whai a Peteru e mo mono mai i. O tangata ua vea matupu, o tangata ua vea i o e matai. So o se tai lava po o se tupu, po lea, po o se pale mia, po o se atunu. Whai mai la le tusila, i o tatou sita ia tu la fono wha le malo. I o tatou sita ia tu la fono o le whanua. O tu la fono na ta ua o le law of the land. I o lea whai mai la tusila, i o tatou sita ia. Ai le whaia tu la fono ma tai ma tua tau te ifo i ai. Tatu te le ifo i tai. Tatu te le ifo i tu la fono o whaia e le malo. Ai tatu te sava vali ai, tatu te usita ia ai, tatu te usita ia tu la fono le whanua. Wale me moni ha. Le afa pe fea on tatu o whai mai e usita ia tu la fono e se fulu le atua. Ai alua tuarta avale le tool stop sign. Alua tuarta avale mori mumu ai alua. O fea la o toai le tatuanga i tausia tu la fono se fulu, ma tu la fono whaingo fia o le whanua, ai le mwhai on tatu tausia. Pio le hatanan tam whai petelu e wha manino mai i le tangata soifua, ma le tangata le mea ua ta ua o le tangata keusiano. Le uwha umatu i eila o purkalame i le nei tu la fiafi. Samoa le atu pele, wha pena malava, na amatatu i le whiaua le atua mo tātou, i manatu fo i whaai ua tu wha pena ia se tautua, ma se onanga alau si ufonga o le taia fau. Manino seti, e se lunga tu whamalmone. Ia, mafta mai sunga i lea, i fo i nei ana leo su fo ina setu suasua, ma lo whaftai, ma tango fie le onanga, i le nei po i la sunga i le ia whaftai fo i le IT, manuia tele tau o manga whaiu, ia o le por kalame, whapea fo i le toe tari watu, i le ainga o tāpo. Mai, alofa tele atu, ia whapena fo i sufoina, ia atung tatu whiloa i le asfarile, ia whaftai fo ia le mafuta mai, atung na whalongo mai, whafonga mai, ia i se whasoa fo i male fionga ia vui, ia mātango whiu ua, mai se unga fo i le afto atu e whiloa i male au auna, talo sia ia, talo fo ia Samantha Morris, ia malo whaftai, manino seti, mo mori tele atu le whaftai tele i lau sunga Tuila'epa, e tusai ma le porkalame ma neia ma le mai aia i le neia fiafi, ia whamanuia tele le atua e tusa ma le tau ngā ruenga whai pea i le fiafi, ia manuia le pō manino whaleiva seti. Oi, sole, talofa whaleiva house, ia mai Las Vegas, manuia tele and God bless. After tele manino, ia mo le, tele loa na ua
ni tio so le afa le tonu lau fai pese ali e si na ua e so latu na ia malo fatai manu fo o e male tua male no falo ia e le na fo ua e ia tu le na vai ngo le atunu ia fatasi le tua I lau yonga male tua ia te nane le no falo afte tele le mafuta mai ia o le na le tatu por kalame Samoa ia o le au la vale tua na amatai to e fai uai I o tatou sita ia tu la fono le tua ma tu la fono o le fanua po tu la fono fa le malo pe fa le tangata po le alto inga tu la fono e fai le tangata fai mai le fe au a peteru tatou te usitai tatou te le tausia e le o tatou ni tangata tausi tu la fono o tatou ia ola ma sa vali ai o le mesili le na pe fa le atunuu pe fa le tu la fono pe fa le malo I o tatou tausia e pei foi I o tatou wola e pei foi on tatou wola ina ia tu la fono e se fulu le atua tatou te tau fai e ola ai le ise si o tatou e mwhai ona tausia e se me ta u le ola I tu la fono e se me ta u le tausia o tu la fono mo wa una vai to tasi e le mawhai ona o tausia tu la fono e se fulu a o walava lo tau mawhai o te ola ai Io e mausi tai ai, wa aisea, e iai le tami e sasi ai le usi tai. E iai le tami e alu le ola ai, e iai le tami e sasi ai. E aisea, leanga o tātou, o oe o le tangata soifua, o au o le tangata ola. Io e le aise tami tātou te ato atoa ai. Aia, o oe lava ia mau, o tātou o tangata tau mawhai. E wala au mai ale atua ilo soifua ma so uola. O lo tau mawhai pea, tau mawhai pea. Tau mawhai pea I le mea sili e la talatai I le o lofa mai pea. Le mea sili le na o te taritonu au iai. Wai sea e le mawhai o na o tausia tu la fono e se fulu. Kio na whai atu, a tau mawhai e no o latu nei fu I tae ao, sa o lau ta vale o te le tu le stop sign. Mea sili o na whai ngofie. Ia whawhewhea la o na tātou whai mai e maoni lea. Ioe. A o le atua e whaafafonga ina lau ta talo ia masa utala no atu. Ia iai le na ngalelei ia te utau e mor teimi nei ia o le utu e whaminute ia o na tāre o le walu tāre Tuila'epa a talo whatu fo I sia uo lea I sia uso lea mai nusila ia tofa kana folu ma lo lava le tautu atunu uso alofa tele mo oe alofa atu fo ia te oe tofa mal faltua ia mal no foalo ia pena fu foru ma uto uma ina te tele ia le mafuta mai ava funga inga rolani osia ia ma lo faftai le felo mai ia ona fa pe ile ma se tala lo tu ona se vai vainga le nei tautua ile nei afiafi fa malu atu Samoa pe a fai ua ia ise ngana ua sasi I lau whaafonga mai, ua le tau tamali I seanga, ia a o I lunga nei I lau whaafonga mai, ia sotu vai malu I puenga, ia pea whai ua le ato, ua le tau fo I le tau tua e tusa o lau whaafonga anga, ia Samoa e matua whai tama oe o tatou whawhia ngai, e vai lava, e mativa I manatu mafufaunga tai nanelenga ngana, e tai ia e matua atu ia te oe Samoa, ma ngalo ele o nanga ala wala leo e pe ona tautu nai o ia so te tasi o vai aso e mor terminei na tutu e filo I fo I le aso ataiao ma fa awa watu e na por kala me masani e se ia pa ia fo I le aso sa le aso pa ia o le I a o tu mau pea ia lona lofa ma lona anga le lei manatua a o iei se tasi no fatinga ia te oi le nei aso tatu ta ape le nei po io te alu male fia ua mawhai ona e wha amanga loina sesi io e o le fi. Whapena fo I se langona ia te au. E whai atu ala o por kalame. Au o le fia I tā tale ngo ia vaa le na whai mai o te wha alata a ma ufesili na whai ia vui. So le seu te ofo le mawhai ona e no tā tale ia. Ia pe ala le winga na lau tala. E whai atu ala por kalame. Ia au ti ngā iaro loto. Ia au ilau lea. Le winga la na le whaai ua tatu por kalame le upo le atua.
io e vaa uso fereti, vaa fereti, ia le la u mau atu vaa fereti, ia awaia te whapena, e le ai o tātou lavo o le fia i le ali io e maua ai me sili. O te minei, sa ati mai whaiva, io e sa ati mai manu o le atua, pa tele ina, iti mo le tautua, ma le au nanga la tiufonga. Tātou whelua ai, soifua, mai manuia.